From the Conference Center in Salt Lake City, Utah, this is the Sunday afternoon session of the 191st Semi-Annual General Conference of the Church of A te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa, nā te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square e haʻapaʻo mai. E faʻaterehia teie haʻapurororaʻa nā te tei te Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahauraʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parautiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Dallin Oaks, te tauturu mātāmua i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, we welcome you to the Sunday afternoon. Maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Nā te Peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni nei i teie ʻāmuiraʻa, e ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha tāmahanahana i te mau mero o te ʻĒtārētia, e i te mau hoa nā te mau vāhi atoʻa o tei ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa nā roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻautari. Tē haʻamāuruuru atu nei mātou i te feiā tei faʻaineine maitaʻi, tei hōroʻa mai i te hīmene i te roaraʻa o te ʻāmuiraʻa. Māuruuru i te peʻeraʻa i te mau faʻaueraʻa, e te mau arataʻiraʻa i haʻamauhia nō te haʻapāpū i te pārururaʻa o te feiā tei tae mai i te ʻāmuiraʻa. Nā te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square e haʻapaʻo mai i te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg e Ryan Murphy, e ʻo Richard Elliott, e ʻo Andrew Unsworth i te hāmonia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene E ʻArue Tātou. E hōroʻahia mai te pure e Elder Matthew Holland nō te 70. I muri iho, e hīmene mai te pupu hīmene I hea vau e fāriʻi ai te hau. Our dear Heavenly Father, e tō mātou Metua i te raʻi, e haʻapāpū atu mātou iā ʻoe, mai te haʻamāuruuru iā ʻoe nō teie nei faʻanahoraʻa maitaʻi roa, e ʻia hōroʻa mai ʻoe i tā ʻoe mau tauturu i roto iā mātou, e tae noa atu i tā mātou perofeta, tauturu mai iā mātou, nā roto i te mau faʻaururaʻa o tā ʻoe mau vārua. Nā roto i te haʻamāuruuru atu nei mātou e ʻo nō tō mātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. E ʻoia tei haere mai nā niʻa i teie nei ao, e tei fāriʻi i te mau māuiui atoʻa. Nā roto i te taime, nā roto i teie nei pure hopeʻa, tē pure nei mātou, e ʻia fāriʻi mātou i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai, e nā roto i te hōroʻaraʻa mai, tauturu iā mātou, e nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. We will now be pleased to hear from Elder Gerrit W. Gong. E faʻaroʻo tātou i te taeaʻe Gerrit W. Gong nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e te ʻEpitopo L. T. Budge. Tē tāvini nei e tauturu piti i roto i te ʻEpitoporaʻa Faʻatere Rahi. I muri mai tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene, I'll Follow Him in Faith. I muri iho, e faʻaroʻo mai tātou i nā elder e toru, Anthony D. Perkins, Michael A. Dunn, Shawn Douglas, nō te 70. Once, when I was very young, I briefly thought about running away from home. In a little boy way, I felt no one loved me. I roto i te feruriraʻa o te hōʻē tamaiti iti, ʻua feruri au ē, ʻaita hōʻē taʻata i here iāʻu. ʻUa faʻaroʻo noa tōʻu metua vahine ʻe ʻua haʻapāpū mai, e mea maitaʻi au i te fare. ʻAita ānei ʻoutou i manaʻo aʻenei ē, tē faʻaruʻe ra ʻoutou i te fare? Pinepine te auraʻa o te faʻaruʻeraʻa i te fare, ʻoia hoʻi, ʻua mutumutu, ʻe ʻua mau te tiʻaturiraʻa, tiʻaturiraʻa ia tātou iho, te tahi e te tahi e te Atua. ʻIa fifi anaʻe te tiʻaturiraʻa, e uiui tātou nāhea ʻia tiʻaturi faʻahou. Tāʻu pure, tāʻu poroporoʻi i teie mahana ʻoia hoʻi, tē hoʻi mai nei tātou i te fare, ʻaore rā, tē hoʻi nei tātou i te fare, tē haere mai nei te Atua e fārerei ia tātou. I roto iāna, e ʻitehia ia tātou te faʻaroʻo, e te itoito, e te paʻari, e te ʻite manaʻo nō te tiʻaturi faʻahou. ʻIa ani mai ʻoia ia tātou, ʻia faʻaʻama noa i te māramarama nō te tahi e te tahi, ʻia rahi aʻe te faʻaʻore i te hapa, ʻe ʻia iti te faʻaʻino ia ʻoutou iho ʻe ia vetahi ʻē, ʻia tiʻa i tāna ʻĒtārētia ʻia riro ei vāhi mau iō ʻoutou iho. Noa atu ē, tē haere mai nei tātou nō te taime mātāmua ʻaore rā, tē hoʻi faʻahou mai nei. Te tiʻaturi e ʻohipa nō te faʻaroʻo. E tāmau noa te Atua i te faʻaroʻo ia tātou, terā rā, e nehenehe te tiʻaturiraʻa o te taʻata e ʻāueue, ʻaore rā, e mou mai te mea ē, hōʻē hoa, hōʻē ʻāpiti, i roto i te ʻohipa, ʻaore rā, hōʻē taʻata tā tātou i tiʻaturi nei, ʻaita i faʻaʻite i te parau mau. E haʻamāuiui ʻoia ia tātou, ʻaore rā, e fānaʻo i niʻa ia tātou. E mea haʻapaʻo ʻore te hōʻē hoa faʻaipoipo. Pēnei aʻe, mā te manaʻo-ʻore-hia, te hōʻē taʻata tā tātou i here, tē ʻaro ra ʻoia i te pohe, i te perepe, ʻaore rā, i te maʻi. Tē fifi nei tātou i mua i te hōʻē uiraʻa manaʻo-ʻore-hia, nō niʻa i te ʻevanelia, pēnei aʻe hōʻē mea nō niʻa i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia, ʻaore rā, te hōʻē ture a te ʻĒtārētia, ʻe tē parau nei te hōʻē taʻata ē, ʻua huna ʻaore rā, ʻaita te ʻĒtārētia i parau i te parau mau. E mea pāpū ʻore paha te tahi mau huru tupuraʻa, ʻua ʻaifāito noa rā te haʻapeʻapeʻaraʻa. ʻAita paha tātou i ʻite ra ia tātou iho i roto i te ʻĒtārētia, e ʻere paha terā tō tātou vāhi, tē haʻavā ra paha te tahi ia tātou, ʻaore rā, noa atu ē, ʻua rave tātou i te mau mea atoʻa tā tātou i manaʻo, ʻaita te mau ʻohipa i tere atu ra. Noa atu tō tātou mau ʻiteraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻaita paha tātou i ʻite ra ē, tē ora ra te Atua, ʻaore rā, e parau mau te ʻevanelia. Te rave rahi i teie mahana e manaʻo nei ē, e tiʻa ia ʻia faʻahoʻi-faʻahou-hia te tiʻaturiraʻa i roto i te mau au tāʻatiraʻa o te taʻata ʻe te tōtaiete i teie mahana. ʻIa feruri anaʻe tātou i niʻa i te tiʻaturiraʻa, ʻua ʻite tātou ē, e Atua parau mau te Atua, ʻe ʻaita e tiʻa iāna te haʻavare. ʻUa ʻite tātou ē, te parau mau, ʻo te ʻite ia i te mau mea i tō rātou huru mau. ʻUa ʻite tātou ē, e faʻaau te heheuraʻa ʻe te faʻaururaʻa tāmau i niʻa i te parau mau tauiui ʻore o te mau tupuraʻa i tauiui. ʻUa ʻite tātou ē, e haʻafifi te mau fafauraʻa ʻōfatihia i te ʻāʻau. ʻUa rave au i te mau mea maʻamaʻa, tāna ia parau. E nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻore mai i tāʻu hapa? E nehenehe te tāne ʻe te vahine faʻaipoipo e tāpeʻa i tō rāua rima, mā te manaʻo ē, e tiʻaturi faʻahou. I roto i te hōʻē tupuraʻa taʻa ʻē, ʻua feruri te hōʻē mau ʻāuri. ʻAhiri au i haʻapaʻo i te parau paʻari, ʻaita vau i ʻō nei. ʻUa ʻite tātou i te ʻoaʻoa i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa a te Fatu, ʻe te mau piʻiraʻa ʻia tāvini i roto i tāna ʻĒtārētia ʻo te hōʻē ia aniraʻa, ʻia ʻite i te tiʻaturiraʻa ʻe te here o te Atua nō tātou ʻe nō te tahi e te tahi. Tē tāvini tāmau nei te mau mero o te ʻĒtārētia tae noa atu i te feiā ʻāpī paʻari, i roto i te ʻĒtārētia, ʻe i roto i tō rātou mau ʻoire. Nā roto i te faʻaururaʻa, e piʻi te hōʻē ʻepisekōporaʻa i te hōʻē taʻata faʻaipoipo ʻāpī ʻia tāvini i roto i te feiā haʻapiʻiraʻa tamariʻi a te pāroita. I te haʻamataraʻa, e pārahi te tāne i roto i te hōʻē piho ātea. E haʻamata ʻoia i te ʻataʻata marū noa i te tamatamariʻi. I muri aʻe, e faʻaʻite nā taʻata faʻaipoipo i tō rāua ʻāʻau māuruuru. I te ʻōmuaraʻa, tē parau ra rāua ē, ʻua hinaʻaro te vahine i te tamariʻi, ʻaita te tāne. I teie nei, ʻua taui ʻe ʻua tāhōʻē tāviniraʻa ia rāua. ʻUa hōpoi atoʻa mai te reira i te ʻoaʻoa o te mau tamariʻi i roto i tō rāua faʻaipoiporaʻa ʻe i te fare. I roto i te tahi atu ʻoire, ʻua māere ʻe ʻua hepohepo te hōʻē metua vahine ʻāpī, e mau tamariʻi naʻinaʻi tāna e tāne terā rā. ʻua fāriʻi i tōna piʻiraʻahia ʻia tāvini ei peretiteni tō te tauturu o te Pāroita. ʻAita i maoro i muri iho, ʻua mutu te uira i roto i te vero, ʻaita e tauihaʻa faʻahou i niʻa i te mau paepae o te mau fare tua, ʻua toʻetoʻe roa te mau fare. ʻO te mea rā, e uira tā rāua, e te mātini tāmahanahana, ʻua ʻiriti te ʻutuāfare ʻāpī i tō rātou fare i te mau ʻutuāfare mau taʻata e rave rahi. ʻO te pāruru i te vero, e riro mai te tiʻaturiraʻa ei mea mau, ʻia rave anaʻe tātou i te mau ʻohipa fifi mā te faʻaroʻo. E faʻarahi te tāviniraʻa e te faʻatūtiaraʻa i te ʻaravihi e tāmā i te mau ʻāʻau. E hōpoi mai te tiʻaturiraʻa i te Atua i te tahi e te tahi, i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te raʻi. I te oraraʻa mai tōna maʻi māriri ʻaitaʻata, ʻua ūhia mai te hōʻē taeaʻe haʻapaʻo i te pereʻoʻo, maoti te aroha noa iāna iho. ʻUa ani ʻoia nā roto i te pure, e aha tāʻu e haʻapiʻi mai nā roto i te ʻohipa i tupu? I roto i tāna piha rapaʻauraʻa maʻi teiaha, ʻua tūraʻihia ʻoia ʻia ʻite i te hōʻē vahine utuutu maʻi e hepohepo ra nō tāna tāne faʻaipoipo e tāna mau tamariʻi. E ʻitehia te mau pāhonoraʻa i te hōʻē taʻata maʻi e māuiui ra nā roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua e te tororaʻa i te rima ia vetahi ʻē. ʻUa pure te hōʻē peretiteni tītī nō te ʻite nāhea ʻia tauturu i te hōʻē taeaʻe e fifi hōhoʻa faufau tōna, tē tīaʻi noa ra i rāpae i tōna piha tōroʻa. ʻUa tae mai te hōʻē manaʻo māramarama maitaʻi, ʻa ʻiriti i te ʻōpani, e ʻa faʻatomo mai iāna i roto. Mā te faʻaroʻo e te tiʻaturi ē, e tauturu mai te Atua, ʻua ʻiriti te tiʻa faʻatere ʻautohuʻaraʻa i te ʻōpani, e ʻua ʻāpā i te taeaʻe. ʻUa fāriʻi rāua tātaʻitahi i te here e te tiʻaturi faʻahuru ʻē nō te Atua, nō te tahi, nō te tahi. Mā te faʻaitoitohia, e nehenehe te taeaʻe ʻia haʻamata i te tātarahapa e i te taui. Noa atu ē, te taʻata tōna mau huru tupuraʻa, e nehenehe te mau parau tumu nō te ʻevanelia e te Vārua Maitaʻi e tauturu ia tātou ʻia ʻite ē, e tiʻaturi faʻahou ānei ia vetahi ʻē, e nāhea, e āfea. ʻIa mutu anaʻe, ʻaore rā, ʻia haʻavarehia anaʻe te tiʻaturiraʻa, e tupu te ʻinoʻino e te manaʻo paruparu, ʻoia atoʻa te hinaʻaro nō te ʻite maitaʻi, nō te ʻite ē, āhea te faʻaroʻo e te itoito faufaʻahia ai, nō te tiʻaturi ʻia faʻahou i te mau tāʻatiraʻa i rotopū i te taʻata. Terā rā, nō niʻa i te Atua, e te heheuraʻa a te taʻata iho, tē haʻapāpū nei te peretiteni Russell M. Nelson, ʻaita e faufaʻa ʻoutou e uiui, ʻo vai te mea hau aʻe e tiʻaturi. E nehenehe tā tātou e tiʻaturi i te Atua i te mau taime atoʻa. ʻUa ʻite maitaʻi aʻe te Fatu, e ʻua hau atu tōna here ia tātou i tō tātou ʻite, e tō tātou here ia tātou iho. Nō tōna here faito ʻore, e tōna auraʻa, e tāna mau parau fafau, e mau mea tāmau maitaʻi e te pāpū. ʻA tiʻaturi i te mea tā te mau papaʻiraʻa moʻa e parau ra ē, i te tau i haʻapaʻohia ra. Tāmahanahana te Fatu. ʻIa tāpeʻa noa mai te ʻoto. ʻIa tāpeʻa noa mai te ʻoto i te ahiahi, e riro rā atoʻa ʻoe i te poʻipoʻi. E tuʻu ʻoe i tā ʻoe hopoiʻa ia Iehova, e nāna ʻoe e tauturu mai. ʻAita tō fenua i ʻoto tā te raʻi i ʻore e nehenehe e faʻaora. ʻA tiʻaturi i te Atua e i tāna mau temeio. E nehenehe tātou, e tā tātou mau tāʻatiraʻa e taui. Maoti te tūtia tāraʻehara a te Mesia te Fatu, e nehenehe tātou e faʻaruʻe i tō tātou nātura pipiri, e ʻia riro mai ei tamariʻi nā te Atua, te marū, te haʻehaʻa, mā te ʻī i te faʻaroʻo e te tiʻaturiraʻa tano. ʻIa tātarahapa anaʻe tātou, ʻia faʻaʻī anaʻe tātou, ʻia faʻaruʻe i tā tātou mau hara, e parau mai te Fatu ē, eʻita ʻoia e haʻamanaʻo faʻahou i te reira. E ʻere ē, tē haʻamoʻe nei ʻoia, terā rā, mā te faʻahiahia, mai te mea ra ē, tē māʻiti ra ʻoia, ʻeiaha e haʻamanaʻo i te reira, ʻeiaha atoʻa tātou. ʻA tiʻaturi i te faʻaururaʻa a te Atua nō te ʻite mā i te paʻari. E nehenehe tātou e faʻaʻore i te hapa a vetahi ʻē i te taime, i te raveraʻa, e tiʻa mai tā te Fatu i ani mai ia tātou. ʻIa paʻari mai te ʻōfī ra, e te hapa ʻore, mai te ʻuaʻiraʻa ra. I te tahi taime, ʻia tātarahapa e ʻia marū roa anaʻe tō tātou ʻāʻau, e mea fāriʻi ʻōhie ia tātou i te tāmahanahana, e te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. E haʻamata te faʻaʻohiparaʻa, e te faʻaʻoreraʻa i te hapa nā roto i te ʻiteraʻa i te hōʻē hape. Pinepine, i te faʻahaparaʻa, i te faʻatumu i niʻa i te tau tahito ra. E hiʻo i te faʻaʻoreraʻa hapa i te tau a muri aʻe, mā te tiʻamā. ʻAore hoʻi te Atua i tono mai i tāna Tamaiti i te ao nei e faʻahapa mai i tō te ao, ʻia ora rā tō te ao iāna. ʻUa ui te ʻāpōsetolo Paulo, nāhea e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Mesia ra? Tē pāhono nei ʻoia, e ʻore te pohe, e ʻore te ora, e ʻore te teitei, e ʻore hoʻi te haʻahaʻa. E tiʻa ʻia faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua, i roto i tō tātou Fatu, ia Iesu Mesia ra. Noa atu rā te reira, tē vai ra hōʻē taʻata e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua, ia Iesu Mesia, e taua taʻata ra, ʻo tātou ïa, ʻo tātou iho. Mai tā Isaia e parau nei, nā tā ʻoutou parau ʻino i huna ai ʻoia i tōna mata ia ʻoutou. Nā roto i te here hanahana, e te ture hanahana, e hopoiʻa nā tātou, tā tātou mau māʻitiraʻa, e tō rātou mau faʻahopeʻaraʻa. Terā rā, e tūtia faito ʻore e te mure ʻore te here tāraʻehara o tō tātou Faʻaora. ʻIa ineine anaʻe tātou nō te hoʻi i te fare, noa atu ē, e te ātea ʻē ā, ʻua ineine te Atua mā te aroha rahi ʻia fāriʻi poupou ia tātou mā te pūpū mai mā te ʻoaʻoa i tāna mau mea maitaʻi aʻe. ʻUa parau te Peretiteni J. Reuben Clark: Tē tiʻaturi nei au ē, tē hinaʻaro nei tō tātou Metua i te ao ra ʻia faʻaora i tāna mau tamariʻi atoʻa. E nā roto hoʻi i tāna parautiʻa e te aroha, e hōroʻa mai ʻoia ia tātou i te haʻamāuruururaʻa rahi nō tā tātou mau ʻohipa, e hōroʻa mai te mau mea atoʻa tāna e nehenehe e hōroʻa mai. E i te tahi pae, tē tiʻaturi nei au ē, e tuʻu ʻoia i niʻa iho ia tātou i te faʻahaparaʻa haʻihaʻi i tāna e nehenehe e tuʻu mai. I niʻa i te tātauro, e ʻere te tāparu aroha tō tātou Faʻaora i tōna Metua i te hōʻē tāparu mā tōna tītau ʻore, mā te tītau ʻore i te hōʻē mea. E te Metua, e faʻaʻore mai i tā rātou hara, terā rā, e te Metua, e tāʻu Metua, e faʻaʻore mai i tā rātou hara, ʻaore hoʻi rātou i ʻite i tā rātou e rave nei. E auraʻa tō te mau tiʻamāraʻa ʻia maʻiti, e tō tātou tiʻamāraʻa. Nō te mea, e hopoiʻa na tātou i mua i te Atua, e ia tātou iho, nō tō tātou huru, te mau mea tā tātou i ʻite, e tā tātou e rave nei. Auē rā, auaʻe rā, e nehenehe tātou i tiʻaturi i te parautiʻa mau, e te aroha tiʻa mau o te Atua nō te haʻavā tiʻa mau i tō tātou mau manaʻo, e tā tātou mau ʻohipa. E faʻaoti tātou mai tā tātou i haʻamata mai, e te aroha o te Atua, ʻa hoʻi ai tātou i tōna ra fare, te tahi te tahi. Tē haʻamanaʻo ra ānei ʻoutou i te parabole a Iesu Mesia nō niʻa i te hōʻē taʻata e piti āna tamaiti? ʻUa faʻaruʻe hōʻē tamaiti i te fare e ʻua haʻamāuʻa i tāna faufaʻa. I tōna hoʻiraʻa mai i roto iāna iho, ʻua ʻimi aʻera te tamaiti ʻia hoʻi i te fare. Te tahi atu tamaiti tei feruri ē, ʻua haʻapaʻo ʻoia i te mau ture, inaha, e rave rahi aʻe nei ōʻu matahiti, ʻaita ʻoia i hinaʻaro e fāriʻi poupou i tōna taeaʻe i te fare. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine, ʻa feruri na ia Iesu, e ani mai nei ia tātou ʻia ʻiriti i tō tātou ʻāʻau, tō tātou hāroʻaroʻaraʻa, te aroha, e te haʻehaʻa, e ʻia hiʻo ia tātou iho i roto i nā tuhaʻa ʻohipa toʻopiti, mai te tamaiti ʻaore te tamahine mātāmua, e nehenehe tātou e ʻōvere haere, e a muri noa, i muri aʻe, e ʻimi ʻia hoʻi i te fare. Tē tīaʻi nei te Atua ʻia fāriʻi ia tātou. E mai te tahi atu tamaiti, ʻaore rā tamahine, tē tāparu marū nei te Atua ia tātou ʻia ʻoaʻoa ʻāmui, ʻa hoʻi ai tātou tātaʻitahi i te fare iāna ra. Tē ani mai nei ʻoia ia tātou ʻia faʻanaho i tā tātou mau ʻamuraʻa māʻa, tā tātou mau ʻāmuiraʻa, mau pūʻotohuʻaraʻa, mau piha haʻapiʻiraʻa, mau ʻohiparaʻa mā te mataʻara noa, mea tiʻa, mea pāpū, hōʻē fare nō te tahi e te tahi. Mā te maitaʻi e te hāroʻaroʻa, e te faʻatura ʻāmui, e ʻimi haʻehaʻa tātou i te Fatu, e pure, e fāriʻi poupou i tāna mau haʻamaitaʻiraʻa nō te ʻevanelia i faʻahoʻihia mai nō te taʻatoʻaraʻa. E tere taʻata hōʻē tō tātou tere i te oraraʻa nei. E nehenehe rā tā tātou e hoʻi faʻahou i te Atua ra, tō tātou Metua, e tāna Tamaiti here nā roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, te tahi e te tahi e ia tātou iho. Tē tārape mai nei Iesu, ʻeiaha e mataʻu, e faʻaroʻo noa mai. Mai te perofeta Iotefa Temita, mā te mataʻu ʻore, e mata ana tātou i te tiʻaturi i te ʻatuʻaturaʻa a tō tātou Metua i te ao ra. ʻA ʻimi faʻahou na i te faʻaroʻo e te tiʻaturiraʻa, hōʻē temeio tāna e fafau mai nei ia tātou i teie mahana. Please look again for faith and trust. A miracle he promises you today. In the sacred and holy name of Jesus Christ. Amen. ʻĀmene. Last year, while serving in the Asia North Area Presidency, I received a call I te matahiti i maʻiri ʻa tāvini ai i roto i te peretiteniraʻa ārea nō ʻĀtia ʻApatoʻerau, ʻua fāriʻi au i te niuniu a te peretiteni Nelson tei ani iāʻu ʻia tāvini i te ʻepisekōporaʻa faʻatere rahi. ʻUa ani manihini atoʻa ʻoia i tāʻu vahine ia Loti i roto i teie ʻāparauraʻa. I muri iho i te niuniu, i roto i tā māua maereraʻa, ʻua ui mai tāʻu vahine, e aha ia tā te ʻepisekōporaʻa faʻatere rahi e rave? ʻUa feruri au, pāhono atu ra, ʻaita atoʻa i pāpū iāʻu. Hōʻē matahiti i muri, mā te haʻehaʻa e te māuruuru, e nehenehe tāʻu e pāhono mā te māramarama rahi. I roto i tāna mau ʻohipa e rave rahi, e hiʻo te ʻepisekōporaʻa faʻatere rahi i te ʻohipa tōtauturu e te tautururaʻa a te ʻĒkālesia i te ao nei. ʻUa rahi roa teie ʻohipa ʻati aʻe i te ao nei, e tē haʻamaitaʻi nei e rave rahi tamariʻi a te Atua. Tē tauturuhia nei te ʻepisekōporaʻa faʻatere rahi e te mau rave ʻohipa faʻahiahia nā te ʻĒkālesia. Nā reira atoʻa te peretiteniraʻa rahi o te Sōtaiete Tauturu e tāvini nei nā muri ia mātou i i roto i te tōmite faʻatere o te ʻOhipa Tōtauturu e te faʻaravaʻiraʻa iāna iho a te ʻĒtārētia. Nā niʻa i tō mātou tiʻaraʻa ʻei mero nō te tōmite, ʻua ani mai te Peretiteniraʻa Mātāmua iāʻu, mai tāna i ani i te tuahine Eubank, ʻia hōroʻa ia ʻoutou i te parau ʻāpī nō te mau tautoʻoraʻa tauturu i te ao nei i ravehia. ʻUa ani taʻa ʻē mai rātou ʻia faʻaʻite atu i tō rātou māuruuru rahi, inaha hoʻi, te mau taeaʻe, te mau tuahine, maoti ʻoutou i noaʻa ai i te mau tautoʻoraʻa tauturu i te ao nei i te ravehia. ʻUa hiʻo peʻapeʻa mātou i te pae faufaʻa nō te COVID-19 ʻati aʻe i te ao nei, ʻua manaʻo mātou e topa mai te faito moni tauturu tā te feiā moʻa e hōroʻa mai. ʻAita hoʻi tō tātou mau mero i pāruru taʻa ʻē hia i te mau taupupuraʻa nō te parareraʻa maʻi peʻe, eʻita e nehenehe e parau i tō mātou manaʻo i te ʻiteraʻa mātou e ʻere roa atu i te reira. ʻUa riro mai te mau ō tauturu o te ao nei nō te matahiti 20 i te mau ō teitei roa aʻe, e mai te huru ra ē, e hau atu ā teie matahiti. Maoti tō ʻoutou ʻāʻau hōroʻa i tiʻa ai te ʻĒtārētia ʻia hōroʻa i tāna pāhonoraʻa rahi aʻe i ʻitehia. Mai te haʻamataraʻa mai o te ʻāfata moni tauturu i te ao nei, e hau atu i te 1500 ʻōpuaraʻa tāmarū Covid tei ravehia i roto i nā 150 fenua. ʻUa faʻarirohia teie mau ō tā ʻoutou i hōroʻa ma te nounou ʻore i te Fatu, ei māʻa, mataʻi ora, ei materia rapaʻau, ei pātia ārai nō rātou ʻaita tā rātou. Mai te rahi o te hōroʻa taoʻa, ʻua rahi atoʻa te taime e te pūai tā te mau mero o te ʻĒtārētia i hōroʻa nō te mau ʻōpuaraʻa tauturu i te ao nei. Noa atu te taehae o te parareraʻa maʻi peʻe, te mau ʻati nātura, te mau fifi tīvira e te tūtāperepere pae faufaʻa tei tāmau faʻaea ʻore i te tiahi i te taʻata i rāpae i tō rātou fare. Tē parau nei te hau ʻāmui, ʻua hau te 82 mirioni taʻata tei faʻanuʻu faʻahepohia i roto i te ao. ʻĀmui i te reira mau mirioni taʻata tei māʻiti e horo i te oraraʻa veve, ʻaore rā te haʻavīraʻa, e ʻimiraʻa i te ora maitaʻi aʻe nō rātou e nō tā rātou mau tamariʻi, i reira ia ʻoutou e haʻamata ai i te tāriʻi mai te vairaʻa o te mau mea ʻati aʻe i te ao nei. Tē ʻoaʻoa nei au i te faʻaʻite atu ʻauaʻe te feiā e rave rahi tei hōroʻa i tō rātou taime e te tārēni, tē faʻatere nei te ʻĒtārētia i te mau pū fāriʻiraʻa tītīhoria e te feiā nō te tahi atu fenua i te mau vāhi rau i te fenua Marite e i ʻEuropa. E ʻauaʻe tā ʻoutou mau ō, tē fānaʻo nei tātou i te taoʻa, te moni, e te feiā e hōroʻa i tō rātou taime nō te tauturu i te mau faʻanahoraʻa mai te reira nā te ao nei, tei faʻaterehia e te tahi atu mau faʻanahoraʻa. Hoa e nō te tauturu i te mau tītīhoria, ʻia haʻamau ia rātou e ʻia faʻaravaʻi ia rātou. I napō ra, ʻua faʻaʻite te tuahine Eubank i te tahi o te mau tautoʻoraʻa faʻahiahia a te feiā moʻa nō niʻa i te reira. ʻIa feruri au i teie mau tautoʻoraʻa, e puta pinepine mai te parau tumu nō te faʻatūtiaraʻa tei tūʻati ʻāfaro i te parau tumu nō nā faʻaueraʻa rahi e piti, ʻia here i te Atua, e ʻia here i tō taʻata tupu. I tō tātou nei tau, e faʻatūʻatihia te taʻo tūtia i te parau nō te faʻaruʻeraʻa i te mau mea nō te Fatu e tōna pātireia. I te tau tahito ra, te auraʻa nō te taʻo tūtia e mea piri aʻe ia i te auraʻa rātino sacer, ʻoia hoʻi moʻa, ʻaore rā raʻa, e facere, ʻoia hoʻi ʻia hāmani. Nō reira, te auraʻa tahito nō te tūtia, ʻo te haʻamoʻaraʻa ia i te hōʻē mea, ʻaore rā i te hōʻē taʻata. ʻIa hiʻohia te reira, te tūtia e ʻohipa tau maoro nō te riro ei taʻata moʻa nō te ʻiteraʻa i te Atua, e ʻere ia i te hōʻē ʻohipa, ʻaore rā i te hōʻē ʻōroʻa faʻaruʻeraʻa i te mau mea nō te Fatu. ʻUa parau te Fatu, hinaʻaro hoʻi au i te aroha ʻeiaha te tūtia, e te ʻite i te Atua ʻeiaha i te mau tūtia tāauahi. ʻUa hinaʻaro te Fatu ʻia haʻamoʻa ia tātou ʻia noaʻa te aroha e ʻia ʻite iāna i te hopeʻa. Mai tā Pauro i haʻapiʻi, e ʻia hōroʻa noa vau i tāʻu mau taoʻa atoʻa ei faʻaʻamu i te taʻata riʻi, e ʻia tuʻu noa atu vau i tāʻu tino ʻia tauhia e te auahi, e ʻaita ōʻu e aroha, ʻaita roa aʻu e faufaʻa i reira. I te hopeʻa, ʻua hinaʻaro te Fatu i tō tātou ʻāʻau ʻia riro mai ei taʻata ʻāpī i te Mesia ra, mai tāna i haʻapiʻi i te mau ʻāti Nephi, e pūpū mai ʻoutou iāʻu nei i te tūtia nō te ʻāʻau ʻoto e te vārua tātarahapa. E ʻere roa atu te tūtia i te faʻaruʻeraʻa, ʻo te hōroʻaraʻa rā i te Fatu. I niʻa i te tomoraʻa a tā tātou mau hiero, ʻua nanaʻohia te parau haʻamoʻa i te Fatu. ʻIa haʻapaʻo tātou i tā tātou mau fafauraʻa nā roto i te tūtia, e haʻamoʻahia tātou nā roto i te maitaʻi rahi o Iesu Mesia, e i te mau fata o te mau hiero moʻa, mā te ʻāʻau ʻoto e te vārua haʻehaʻa, tē hōroʻa nei tātou i tō tātou moʻaraʻa i te Fatu. Te faʻaauraroraʻa i tō tātou hinaʻaro ʻo te mea hōʻē roa ia tā tātou e tuʻu i niʻa i te fata a te Atua. ʻIa haʻamata tātou i te hope i te faʻaauraroraʻa ia tātou mā te vaiiho i tō tātou iho mau hinaʻaro ʻia horomiʻihia i roto i te hinaʻaro o te Atua, i reira ia tātou e hōroʻa mau ai i te hōʻē mea iāna ra. ʻIa hiʻo tātou i tā tātou mau tūtia nō vetahi ʻē mai te hōʻē faʻaruʻeraʻa, e hiʻo paha tātou i te reira ei hopoiʻa E paruparu paha tō tātou manaʻo, ʻia ʻore anaʻe tā tātou tūtia e ʻitehia ʻaore rā e hoʻonahia. Mai te mea rā e hiʻo tātou mai te hōʻē hōroʻa i te Fatu, ʻua riro atu ra ia tā tātou tūtia nō vetahi ʻē ei hōroʻa e hoʻona ia tātou i te ʻoaʻoa nō te hōroʻaraʻa mā te rima here. Nō te mea ʻaita faʻahou terā tītauraʻa ʻia herehia, ʻia fāriʻihia, ʻia māuruuruhia, ʻua riro mai ia tā tātou tūtia ei faʻaʻiteraʻa mā e te hohonu roa aʻe nō tō tātou māuruuru e tō tātou here i te Faʻaora e i tō tātou taʻata tupu. Te mau manaʻo teʻoteʻo atoʻa nō te faʻatūtiaraʻa iāna iho, e monohia ia e te māuruuru, e te ʻāʻau hōroʻa, e te navaʻi roa, e te ʻoaʻoa. Te mea tei haʻamoʻahia tō tātou oraraʻa ānei, tō tātou mau faufaʻa, tō tātou mau taime, ʻaore rā tō tātou mau tāreni, e ʻere nō te faʻarue noa raʻa i te reira, nō te haʻamoʻa atoʻa i te Fatu. E taoʻa hōroʻa mau te ʻohipa tautururaʻa i te ao nei a te ʻĒtārētia. E hotu te reira nō te mau ō ʻāmui e te haʻamoʻahia ei feiā moʻa, e faʻaʻiteraʻa nō tō tātou here i te Atua e i tāna mau tamariʻi. ʻO Steve e ʻo Anita Canfield nō te feiā moʻa ʻati aʻe te ao nei, ʻua ʻite hoʻi rāua i te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻataui nō te hōroʻaraʻa i te Fatu. E mitionare ʻohipa tauturu e te faʻaravaʻiraʻa iāna iho ʻo Canfield mā, tei anihia e tauturu i te mau pū haparaʻa tītīhoria, e te mau pū fāriʻiraʻa feiā nō te tahi atu fenua nā ʻEuropa mā. Te tōroʻa ʻohipa a te tuahine Canfield, ʻatuʻatu fare tuiroʻo ia nā te mau hoani moni rahi nō te faʻanehenehe i tā rātou mau fare rarahi e tā rātou mau hōtēra. Teie nei ʻua tūraʻi tāʻuehia ʻoia i roto i te hōʻē ao ʻē, i te tāviniraʻa i te mau taʻata tei ʻere, fātata pauroa i tā rātou faufaʻa tāhuti nei. Teie tāna parau, ʻua ʻaitaui ʻoia i tāna mau tahua māpura e tahua repo, e i te nā reira rā ʻoia, ʻua ʻitehia mai iāna i te hōʻē manaʻo ʻāpī faito ʻore, e haʻamata ai rāua i tāna tāne i te faʻahoa, e ʻaita i maoro i te here ʻo tauhahihia mai i te feiā tei hinaʻaro i te aupuru. Tē nā ʻō ra rāua, ʻaita te manaʻo faʻarueraʻa i te hōʻē mea nō te tāvini i te Fatu i tae mai, tō māua noa hinaʻaro ʻo te hōroʻaraʻa ia iāna i tā māua taime, tā māua pūai nō te haʻamaitaʻi i tāna mau tamariʻi, i te rāveʻa atoʻa tāna i manaʻo e faʻaʻohipa ia māua. ʻA ʻohipa noa ai māua i pihaʻi iho i tā māua mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tae te hōhoʻa rāpae, te mau taʻaʻēraʻa atoʻa o te huru oraraʻa e te mau taoʻa, e ʻua ʻite noa atu ra mātou i tō te tahi ʻāʻau. ʻAita e faito manuiaraʻa i te pae nō te tōroʻa ʻaore rā te ʻāpī e nehenehe e ʻaifaito i tei noaʻa mai nā roto i te tāviniraʻa i rotopū i te mau tamariʻi haʻehaʻa roa a te Atua. I te mau ʻāʻamu nō Canfield mā e tē vai atu ra, ʻua haʻapiʻi mai au i te māuruuru i te mau parau nō teie hīmene nā te Paraimere e mea ʻōhie, e mea hōhonu rā. Hōroʻa te parau nei te ʻatavai, ʻa tae ai i raro i te ʻāivi. ʻOia e mea naʻinaʻi au i te vāhi ra e haere au, e ruperupe te mau ʻāua. ʻOia mea naʻinaʻi tātou, ʻia haʻapeʻepeʻe rā tātou i te hōroʻa i te Atua i tō taʻata tupu i te vāhi e haere tātou, e ʻāpīhia, e haʻamaitaʻihia te mau oraraʻa. ʻAita te ʻīrava 3 o te hīmene i mātauhia, e aniraʻa here i te hopeʻa. Hōroʻa ana mai tā Ietu i hōroʻa. E nehenehe te taʻatoʻaraʻa e hōroʻa i te hōʻē mea, e rave mai te ʻatavai e ʻitehia i te uaʻaraʻa. E ora nō te Atua e nō vetahi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora tātou nō te Atua e nō vetahi ʻē, nā roto i te hōroʻa i tō tātou faufaʻa, tō tātou taime, ʻo tātou iho, vaiiho tātou i te hōʻē ao ruperupe i te mau tamariʻi a te Atua ʻia ʻoaʻoa e ʻia moʻa tātou. ʻIa haʻamaitaʻi rahi mai te Fatu ia ʻoutou nō tā ʻoutou mau tūtia. Tē ora nei te Atua, ʻo Taʻata Moʻa tōna iʻoa. ʻO Ietu Metia tāna Tamaiti e te taʻata hōroʻa i te mau mea maitaʻi atoʻa. ʻIa haʻamoʻahia tātou nā roto i tōna maitaʻi rahi. E te haʻapaʻoraʻa i tā tātou mau fafauraʻa nā roto i te tūtia. ʻIa rahi atu ā te here e te moʻaraʻa tā tātou e hōroʻa i te Fatu ra. May we, through his grace and the observance of our covenants by sacrifice, be made holy and ever give more love and holiness to the Lord. In the holy name of Jesus Christ. Amen. ʻĀmene. Heavenly Father's plan of happiness I roto i te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa a te Atua, tē vai nei te oraraʻa tāhuti nei, i reira tāna mau tamariʻi atoʻa e tāmatahia ai, e faʻaruru ai i te mau tāmataraʻa. Pae matahiti i teie nei, ʻua ʻitehia mai tāʻu maʻi māriri ʻaitaʻata. ʻUa ʻite au, e tē ʻite nei ā vau, i te māuiui tōʻu tino, nō te mau tāpūraʻa, te mau rapaʻauraʻa tāhihi, e te pae ʻino o te mau rāʻau. ʻUa ʻāehuehu rahi au i te pae mānava, e rave rahi topa ʻore te taʻoto. I te numeraraʻa te mau taote, e ʻoiʻoi ai vau i te faʻaruʻe te tāhuti nei tāʻu i manaʻo. E vaiiho mai ai vau i tōʻu ʻutuāfare, i tāʻu ʻutuāfare, i tāʻu i here. Tae noa atu te vāhi e ora ra tātou, i vai noa na, e tē vai noa nei, e vai noa ā te mamae, te pae tino, e te pae mānava, ei tuhaʻa nō te oraraʻa. Nō te mau tāmataraʻa rau, te mau paruparu. E tae mai te mamae pae tino nō te matahiti paʻari, te mea maʻi tīaʻi-ʻore-hia, te pohe poʻia, te hāmani ʻino, e te mau ʻohipa ʻāhitaʻita i te tamaʻi. E tae mai te mamae pae mānava nō te ahoaho, e te faʻaturumaraʻa, te haʻavareraʻahia e te hoa faʻaipoipo, te metua, ʻaore rā te tiʻa faʻatere tiʻaturihia. Te ʻereraʻa i te ʻohipa i te moni, te faʻahaparaʻa tiʻa ʻore a te taʻata, te mau māʻitiraʻa, te mau hoa, te mau tamariʻi, ʻaore rā te tahi atu mau mero o te ʻutuāfare. Te hāmani ʻino huru rau, te mau moemoeāraʻa faʻaipoiporaʻa i tamariʻi, ʻaita i tupu, te maʻiraʻahia, ʻaore rā te poheraʻa tei herehia, e te vai atu ra. E nāhea ʻoutou e faʻaora mai ai i te mamae taʻa ʻē roa, e i te tahi taime mamae haʻaparuparu o tē fā mai i mua ia ʻoutou? ʻAuaʻe maoti, e ʻitehia te tīaʻiraʻa i roto i te ʻevanelia a Iesu Mesia, e nehenehe atoʻa te tīaʻiraʻa e tae mai i roto i tō ʻoutou oraraʻa. I teie mahana e faʻaʻite atu vau e maha parau tumu nō te tīaʻiraʻa, nō roto mai i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta, e te mau tere aupururaʻa, e tōʻu iho nei fifi i te pae nō te ea. E tano te mau parau tumu i te mau taʻata atoʻa, e mea hōhonu rā nō te taʻata hōʻē. ʻA tahi, e ʻere te mamae te faʻaʻiteraʻa ē, ʻua māuruuru ʻore te Atua i tō ʻoutou oraraʻa. ʻA 200 matahiti i maʻiri, ʻua ʻite te mau pipi a Iesu i te hōʻē matapō i te hiero, e ʻua ani atu ra: E Rapi, nā vai te hara? Nāna iho ānei, e nā te metua ānei i fānau mātaruʻi mai ai ʻoia? E auē, tē tiʻaturi hape ra tāna mau pipi ē, mai te taʻata e rave rahi i teie mahana, e faʻahopeʻaraʻa te hara nō te mau fifi atoʻa e te mau mamae atoʻa o te oraraʻa. ʻUa pāhono ra te Faʻaora, e ʻere tō te hara a teie nei taʻata, e te hara a nā metua, nō te mea rā, ʻia ʻite ā te ʻohipa a te Atua iāna. Te ʻohipa a te Atua ʻo te faʻatupuraʻa ïa i te tāhuti ʻore, te ora mure ʻore. Teie nei rā, nāhea paʻi te mau tāmataraʻa i te mau mamae, te mamae hoʻi rā nō te faʻaʻohiparaʻa te taʻata i tōna tiʻamāraʻa i roto i te hara, e faʻahaere ai te ʻohipa a te Atua i mua. ʻUa parau te Fatu i tōna feiā nō te fafauraʻa ē, i tāmā na vau ia ʻoutou. ʻUa tāmā vau ia ʻoe i roto i te tura o te maʻi ra. Taʻa ʻē noa atu te tumu nō tō ʻoutou mamae, e tiʻa i tō ʻoutou Metua here i te ao ra ʻia hōroʻa i te ʻāvaiʻa nā ʻoutou nō te tāmā i tō ʻoutou vairua. E nehenehe te mau vairua tāmāhia i ʻamu i te hopoiʻa mā te au maʻi mau. Faʻaineinehia te mau vairua i tāmāhia mai roto mai i te ʻati rahi nō te ora ʻoaʻoa i mua i te aro o te Atua e a muri noa atu. Nā te Atua e hōroi hua i tō rātou roimata. Te piti, ʻua ʻite iho ā te Metua i te ao ra i te mamae ra ʻoutou. I roto i te mau fifi, e nehenehe tātou e hape i te feruri ē, mea ātea te Atua e ʻaita ʻoia e manaʻonaʻo ra i tō tātou māuiui. ʻUa faʻaʻite atoʻa te perofeta Iotefa Temita i te huru manaʻo i te hōʻē taime ʻino roa o tōna oraraʻa. I te mauraʻa ʻoia i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty, e ʻua tīaʻihia te tauatini feiā moʻa i rāpae i tō rātou fare, ʻua pure Iotefa Temita: E te Atua, tei hea roa ʻoe, e tei hea roa te tiʻahapa o tē tāpoʻi nei i tō ʻoe nā vāhi tāpuniraʻa? I te hopeʻa ʻua tāparu ʻoia: ʻA haʻamanaʻo mai na, e tō mātou Atua, i tō ʻoe feiā moʻa ʻo tē mamae noa nei. ʻUa tāmarū te Fatu ia Iotefa e ia tātou, ia rātou pāʻatoʻa tei mamae: E tāʻu tamaiti, ʻia vai te hau i roto i tō ʻoe vārua. E vai poto nō tō ʻoe fifi e tō ʻoe mau ʻati, ei reira mai te mea e faʻaʻoromaʻi maite ʻoe i te reira, e faʻateitei te Atua ia ʻoe i te vāhi teitei roa. E rave rahi feiā moʻa tei faʻaʻite mai i tō rātou ʻiteraʻa i te here o te Atua i roto i tō rātou mau fifi. Tē haʻamanaʻo maitaʻi ra vau i te ʻohipa i tupu nōʻu i te hōʻē taime i roto i tōʻu oraraʻa i te maʻi māriri ʻaitaʻata, i te ʻoreraʻa te mau taote i ʻite i te tumu nō te tahi maʻi māuiui rahi. Tē pārahi ra māua tāʻu vahine, tē pure ra vau nō te haʻamaitaʻi i te māʻa. ʻAita rā i haere, te mea nō tei noaʻa mai ʻo te taʻi. E te Metua i te ao ra tauturu mai na, e maʻiti rahi teie. 237 i te maoro i muri mai, ʻua tauahi vau i tōna here. ʻAita e faʻaʻiteraʻa nō te tumu o tōʻu maʻi, nō te fā o te reira, e ʻaita te māuiui, marū noa atu. Te mea noa tāʻu i putapū ʻo tōna ïa here, e ʻua navaʻi roa i terā taime, e i teie nei. Tē faʻaʻite nei au ē, ʻua ʻite tō tātou Metua i te ao ra i tō ʻoutou māuiui, ʻoia e ʻite ra ʻia maʻiri anaʻe te hōʻē manu riʻi. Te toru, tē hōroʻa nei Iesu Mesia i tōna mana haʻamana nō te tauturu iā ʻoutou ʻia noaʻa tō ʻoutou pūai nō te faʻaʻoromaʻi maitaʻi i tō ʻoutou mamae. Tē vai nei te mana haʻamana maoti tāna tāraʻehara. Tē haʻapeʻapeʻa nei au ē, ʻua rahi roa te mau mero o te ʻĒtārētia e manaʻo nei ē, mai te mea haʻapaʻari rātou, e nehenehe rātou e faʻaʻoromaʻi noa i tō rātou mamae. E mea paʻari ʻia ora mai te reira. ʻEita roa atu te taime poto e pūai ʻoutou e nehenehe e faʻaau i te puturaʻa mana taʻotiʻa ʻore a te Faʻaora nō te haʻapūai i tō ʻoutou vārua. Tē haʻapiʻi nei te Buka a Moromona ē, e rave ʻoia i niʻa iāna te mau māuiui, te mau ʻati e te mau paruparu, ʻia tiʻa iāna ʻia faʻaora ia tātou. Nāhea ʻoutou e faʻaʻohipa i te mana tā Iesu Mesia e pūpū nei nō te faʻaora ia ʻoutou, e nō te haʻapūai ia ʻoutou i te taime mamae? Te tāviri, ʻo te ruʻuruʻu ïa ia ʻoutou i te Faʻaora nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa tā ʻoutou i rave iāna ra. E rave tātou i te mau fafauraʻa i te taime e fāriʻi tātou i te mau ʻōroʻa. ʻUa tomo te mau taʻata o Alama i roto i te fafauraʻa nō te bāpetizoraʻa, i muri iho, ʻua mamae rātou, ʻua itiiti, e ʻua ʻōpanihia rātou e haʻamori i te vāhi taʻata, e ʻia pure pūai atoʻa. ʻUa faʻaitoito rā rātou e tāpeʻa i tā rātou mau fafauraʻa. E faʻahopeʻaraʻa, ʻua tae mai te mahana, ʻoia ïa ʻua haʻapūai te Fatu ia rātou, ʻia tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻoromaʻi i te mau hōpoiʻa mā te ʻōhie. Tō tātou nei anotau, tē ani nei te Faʻaora, ʻa hiʻo mai iāʻu nei tō mau manaʻo atoʻa na, ʻeiaha e feʻaʻa, ʻeiaha e mataʻu. E haʻapaʻo tātou i tā tātou mau fafauraʻa nō te ʻōroʻa moʻa, e haʻamanaʻo noa iāna, tē parau fafau nei ʻoia, e pārahi noa tōna Vārua i roto pū ia tātou. E noaʻa ia tātou i te rave i te mau mea ʻeita e oti ia tātou iho. E tiʻa i te Vārua ʻia faʻaora i tō tātou māuiui. ʻUa haʻamaitaʻi atoʻahia tātou i te mau fafauraʻa, i te mau ʻōroʻa nō te hiero, i reira te mana nō te huru Atua e faʻaʻitehia mai ai. ʻUa fārerei au i te hōʻē vahine tei moʻe tāna taureʻareʻa tamāhine i roto i te hōʻē ʻati riʻariʻa mau. E muri riʻi mai, ʻua roʻohia tāna tāne i te maʻi māriri ʻaitaʻata. ʻUa ui atu vau, nāhea ʻoia i te faʻaʻoromaʻiraʻa i te reira pohe e te mamae? Pāhono mai nei ʻoia ē, ʻua tae mai te pūai nā roto i te tāmarūraʻa pae vārua nō te ʻutuāfare mure ʻore, ʻo tei fāriʻihia nā roto i te haʻamoriraʻa tāmau i te hiero. Mai tei parauhia, ʻua faʻaʻahu te mau ʻōroʻa nō te fare o te Fatu iāna i te mana o te Atua. Te maha, ʻa maʻiti ʻia ʻimi i te ʻoaʻoa i te mahana tātaʻitahi. Te manaʻo tāmau i roto i te taʻata e mamae ra, ʻoia hoʻi, e pōiri tāmau noa, ʻaita e ao. E nehenehe e taʻi, terā rā, mai te mea tei roto ʻoutou i te pō pōiri nō te mamae, maoti te maʻitiraʻa i te faʻaroʻo ʻoutou e ārai ai i te poʻipoʻi mārama, e ārai ai ʻoutou i te poʻipoʻi māramarama nō te ʻoaʻoa. E hiʻoraʻa, ʻua paraparau vau i te hōʻē metua vahine e rapaʻauhia ra nō te maʻi māriri ʻaitaʻata, e mata ʻataʻata rahi tōna i roto i tōna pārahiraʻa, noa atu te māuiui e te upoʻo pahure. E nā hoa faʻaipoipo matahiti paʻari riʻi tāʻu i fārerei, tāvini ra ei feiā faʻatere nō te feiā ʻāpī, ʻaita rā hoʻi tā rāua e tamariʻi. ʻUa pārahi au i pihaʻi iho i te hōʻē vahine iti māmā rūʻau ʻāpī, e metua vahine, vahine faʻaipoipo hoʻi, tei faʻaruʻe mai i te mau mahana i muri mai, i roto rā i tō rātou roimata e ʻataʻataraʻa e mau haʻamanaʻoraʻa ʻoaʻoa. Tē tūʻati ra te reira i te parau a te Peretiteni Nelson, te ʻoaʻoa i tae mai, ʻaore reʻa nō te mea i faʻaruruhia nei, pauroa rā nō te mea i niʻa iho i te faʻatumuhia tō tātou oraraʻa. Tei niʻa te faʻatumuraʻa i tō tātou oraraʻa i te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa a te Atua, e iā Iesu Mesia i tāna ʻevaneria, e reira te ʻoaʻoa i tae mai ai, noa atu te mau mea e tupu ra, ʻaore rā, ʻaita e tupu ra, i roto i tō tātou oraraʻa. Tē parau pāpū nei au ē, tē haʻamanaʻo nei tō tātou Metua i te ao ra i tōna feiā moʻa e mamae ra. ʻUa here ʻoia iā ʻoutou, ʻua ʻite ihoā ʻoia iā ʻoutou. ʻUa ʻite tō tātou Faʻaora e aha tō ʻoutou manaʻo. ʻOia mau roa, ʻua amo ʻoia i tō tātou mau ʻati rahi, e ʻua hōpoi ʻē ʻoia i tō tātou mau ʻoto. ʻO vau nei hoʻi te tahi ʻāuʻa fāriʻi tāmahana nō te reira, ʻua ʻite au e haʻamatara te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa i te mana nō te tūtia tāraʻehara a Iesu Mesia, ʻia noaʻa te pūai, e te ʻoaʻoa atoʻa hoʻi iā ʻoutou e mamae ra. Iā ʻoutou atoʻa e mamae ra, tē pure nei au ʻia haʻamāmā mai te Atua i tā ʻoutou mau hopoiʻa nā roto i te ʻoaʻoa i tāna ra Tamaiti, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. For more than a century, the national bicycle racing teams of Great Britain have been the laughing ʻUa riro te pupu taʻahi pereʻoʻo tātaʻahi nō te fenua Peretāne ei faʻaʻoʻoraʻa nā te tāʻatiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi nō te ao nei. Tino roa atu, ʻua roaʻa noa i te mau taʻata taʻahi pereʻoʻo Peretāne hōʻē anaʻe fetiʻa ʻauro i roto i te roaraʻa 100 matahiti, i roto i te tataʻuraʻa tūʻaro nō te ao nei. E ʻua haʻafaufaʻa ʻore roa hia atu ā rātou i roto i te tataʻuraʻa faufaʻa roa nō te taʻahiraʻa pereʻoʻo, ʻoia hoʻi te faʻaʻatiraʻa rohirohi i Farāni nō e toru hepetoma. ʻAita hōʻē taʻata taʻahi Peretāne i upoʻotiʻa noa aʻe i roto i te roaraʻa 110 matahiti. Nō te ʻino o te roʻo o te mau taʻata taʻahi pereʻoʻo Peretāne, ʻua pātoʻi te hōʻē taʻata hāmani pereʻoʻo tātaʻahi tuiroʻo e hoʻo i te mau pereʻoʻo tātaʻahi i te mau Peretāne nō tōna riʻariʻa ʻia ʻino te roʻo i rohi pūaihia mai e te a muri noa atu. E noa atu te hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa rahi i roto i te mau rāveʻa ʻāpī paʻari e i te mau parau faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī atoʻa, ʻaita roa atu hōʻē nūmera. ʻAita hōʻē aʻe. Mai te reira e tae roa atu i te matahiti 2003, ʻa tupu ai te hōʻē tauiraʻa naʻinaʻi i taua ʻorehia, ʻo tei tupu e ʻo tei faʻataui roa i te ʻāpaiʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi Peretāne. Nā te reira tauiraʻa i roto i te reni arataʻi i heheu atoʻa mai i te hōʻē parau tumu mure ʻore, mā te ʻāpeʻehia i te hōʻē fafauraʻa nō niʻa i tā tātou tītauraʻa tāmau e te taʻa ʻore nō te oraraʻa tāhuti nei, nō te haʻamaitaʻi ia tātou iho. Nō reira, e aha ïa tei tupu? ʻO te nehenehe e faʻaʻohipa i roto i tā tātou tautooraʻa tātaʻitahi ʻia riro ei mau tamāhine, mau tamaroa maitaʻi atu ā nā te Atua. I te matahiti 2003, ʻua tihepuhia te hōʻē taʻata ʻo Dave Brailsford e ʻoa. Taʻa ʻē atu i te mau taʻata faʻaineine nā mua atu i tāmata i te mau faʻanahoraʻa māere i te pō, ʻua fafau ʻo Brailsford e rave i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻo tāna i parau te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāpī naʻinaʻi. ʻOia hoʻi, te faʻaʻohiparaʻa ïa i te mau haʻamaitaʻiraʻa naʻinaʻi i roto i te mau mea atoʻa tā tātou e rave. Tei roto atoʻa te mau nūmera tāmau, te hiʻoraʻa i te mau nūmera faufaʻa, e te faʻaʻohiparaʻa i te mau ārairaʻa, e te mau haʻapiʻiraʻa nō te haʻapāpū i te mau paruparu taʻa ʻē. Mai te reira atoʻa te mea tā Heremana i parau i roto i te puta a Moromona ʻia haere mā te haʻapaʻo maitaʻi. Tē haʻapāpū atoʻa nei Paulo nō te mana nō te haʻapaʻoraʻa ʻāmui ʻa pāpaʻi ai ʻoia. E ʻua ʻite tātou ē tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi nō te feiā e hinaʻaro i te Atua. Nā roto i te hōʻē hiʻoraʻa ʻano e nō te taʻatoʻaraʻa e ʻape ia tātou i te herepata o te tūtonuraʻa i niʻa noa i te fifi mau ʻaore rā e hara pāpū, e nehenehe e fārereihia. ʻUa parau Brailsford, te parau tumu atoʻa nō roto mai ïa i te manaʻo ē, mai te mea ē, e tāpūpū ʻoutou i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e manaʻo, ʻa tere noa ai ʻoutou e haʻamaitaʻi ai i te reira nā roto i te 1 i niʻa i te 100, e rahi ïa ʻoutou mai te mea e ʻāmui ʻoutou i te reira. E auē, e tūʻati maitaʻi tāna rāveʻa i tā te Fatu, ʻo tei haʻapiʻi atoʻa mai ia tātou i te faufaʻa o te 1 i niʻa i te 100. ʻOia mau, ʻua haʻapiʻi mai ʻoia i te ʻevanelia e mea tītauhia ʻia ʻimi, e ʻia tauturu ʻia faʻaora i te feiā navaʻi ʻore. E aha rā ïa te tupu, mai te mea e faʻaʻohipa tātou i te parau tumu, i te piti o te parau tumu o te ʻevanelia, te tātarahapa? Nō reira, eʻita tātou e riri noa i te ʻāhauhau o te ʻāhauhau, e te haʻaparuparu i rotopū i te hara e te tātarahaparaʻa. E aha ïa? Mai te mea ē, e faʻaiti tā tātou reni arataʻi i tō tātou manaʻo, mai tā tātou atoʻa i faʻarahi. ʻA feruri i te reira mai te huru. ʻEiaha e tāmata i te haʻamaitaʻi roa i te mau mea ʻaita nō niʻa ia ʻoutou iho. E mai te mea ē tē tāmata ra ʻoutou i te rave i te hōʻē mea iti i te taime hōʻē. E hiʻoraʻa, e aha te tupu mai te mea, i roto i tō ʻoutou hiʻoraʻa ʻāpī nō niʻa i tō ʻoutou huru oraraʻa, ʻua ʻite rā ʻoutou ē ʻaita ʻoutou i taiʻo i te Puta a Moromona i te mau mahana atoʻa. ʻAita ʻoutou e tāmata nei i te haere nā roto i nā ʻapi e 536 i roto i te hōʻē pō. E aha te mea e tupu mai te mea e fafau ʻoutou e taiʻo 1 noa i niʻa i te 100, ʻaore rā e pae ʻapi, ʻaore rā te tahi atu nūmera, ʻo tā ʻoutou e manaʻo ra e manuia i roto i tō ʻoutou huru i teie mahana? Muri iho, e tiʻa ia ʻoutou ʻia taiʻo, ʻia feruri, e ʻia nā niʻa iho i te mau tuhaʻa naʻinaʻi. Hou ʻoutou ʻa ʻite ai i te reira, e rave e haʻamaitaʻihia ia ʻoutou nā roto i te puta i tiʻa roa aʻe i niʻa i te fenua nei. E nehenehe ānei te haʻapūairaʻa i te peu mā e riro ra te tāmau i roto i tō tātou oraraʻa, ei ʻēʻa nō te upoʻotiʻa i niʻa i te mau paruparu fifi roa aʻe o tō tātou oraraʻa? E nehenehe ānei tā te hōʻē taʻata ʻino e riro ei ʻohipa? Tē parau ra te taʻata pāpaʻi puta maitaʻi a James Clear ē, tē tuʻu nei te reni arataʻi i te nūmera i roto i tā mātou fānaʻoraʻa. Tē parau ra ʻoia ē, ʻua riro te mau peu ei ʻāpī nō te haʻamaitaʻiraʻa iāna iho. Mai te mea e 1 noa i niʻa i te 100 o te mau mea maitaʻi aʻe e nehenehe e roaʻa ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa, i te hopeʻa o te matahiti, e riro ia ʻoutou e 37 aʻe taime i te maitaʻi aʻe. I te tahi pae, mai te mea e ʻino roa ʻoutou nā niʻa i te 1 i niʻa i te 100 i te mau mahana atoʻa, e faʻaitihia ïa te ʻaravihi i te hopeʻaraʻa o te matahiti. Nō reira, eʻita ïa tātou e māere i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te anotau, tē tāparu nei te Fatu ia tātou ʻia haere ai i roto i te hōʻē ʻohipa mai teie te huru. ʻA haere i mua, ʻeiaha rā ʻia haere i muri. Truly, they were onto the eternal principle of line upon line, precept upon precept, here a little and there a little. ʻĀrohi, e mau taeaʻe, e mau tuahine, e ʻa haere ā, ʻa haere ā, e tae noa atu i te taime e upoʻotiʻa ai i reira. Tē fāriʻi nei Elder J. Richard Clark ʻa haʻapiʻi ai ē, e peu tahito tā tātou pāʻatoʻa ʻia ʻōfati, e ʻia haʻamau i te mau peu ʻāpī. E mea pāpū ē, e tītauhia te hōʻē taime roa nō te haʻamaitaʻi i tō tātou huru, e ʻaita paha tātou e tae mai i reira i roto i te oraraʻa. Terā rā, e tiʻa i te manuiaraʻa ʻia faʻaitoitohia nā roto i te mau tautoʻoraʻa, e te mau haʻamaitaʻiraʻa naʻinaʻi, e tae roa atu i te taime e tāpae ai tātou i tā tātou fā. ʻUa haʻamata te mau haʻamaitaʻiraʻa naʻinaʻi iā Best Falls, nā roto i te tahi mau mātini mai te tuhaʻa pereʻoʻo tātaʻahi, te mau ʻahu, te mau hiʻoraʻa nō te haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻaita rā tāna ʻohipa i faʻaea i reira. ʻUa tāmau noa rātou i te ʻimi i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto i te mau vāhi haʻapaʻo-ʻore-hia, e te mau manaʻo-ʻore-hia, mai te māʻa, te taʻotoraʻa, e tae noa atu i te mau taʻa-ʻē-raʻa o te pereʻoʻo tātaʻahi. I roto i te roaraʻa o te tau, ʻua putuputu te mau haʻamaitaʻiraʻa haʻihaʻi, e rave rahi atu ā nō te hōroʻa mai i te mau faʻahopeʻaraʻa māere, tē tupu vitiviti aʻe i tā te hōʻē noa aʻe taʻata e manaʻo ra. ʻOia mau, tei niʻa rātou, tei niʻa rātou i te parau tumu mure ʻore i roto i te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaue nā niʻa iho i te faʻaue, te aʻo nā niʻa iho i te aʻo, te tahi vāhi iti i ʻō nei, te tahi vāhi iti i ʻō, i te tahi vāhi iti. E mea maitaʻi ānei ʻoe nō ʻoe, e mea maitaʻi ānei nō ʻoe? ʻUa faʻaʻohipa maitaʻihia e 90 mā 9 i niʻa i te 100, ʻua pāpū iāʻu ē, e tupu mai hoʻi. Terā rā, hōʻē noa rāveʻa nō teie reni arataʻi nō te mea hoʻi ē, e mea iti roa te ʻohipa ʻāmui nō tātou, e tiʻa ia ʻia vai te tautoʻoraʻa tāmau i te mau mahana atoʻa. ʻIa vai te tautoʻoraʻa tāmau i te mau mahana atoʻa. E mea pāpū ē, e ʻere paha tātou i te mea maitaʻi roa. E tiʻa rā ia tātou ʻia faʻaoti pāpū, ʻia faʻaʻoromaʻi, e ʻia tāmau noa. Mai te mea ē, e rave tātou mā te tāmau i te reira, e hōpoi mai ia te mau utuʻa maitaʻi nō te parau tiʻarahi aʻe, e te ʻoaʻoa, e te hau tā ʻoutou e ʻimi ra i niʻa i te tātarahapa. E ʻere te tātarahapa i te ʻohipa nō te hōʻē noa taime, e ʻohipa tau maoro rā. E tāviri te reira nō te ʻoaʻoa e te manaʻo hau. Noa e tītauhia i te haʻamataraʻa o te faʻaroʻo i te haʻihaʻi noa ia. E mai te mea e nehenehe tā tātou e faʻatāhōʻē i te huru huero tinapi, e nehenehe atoʻa tātou e tīaʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa manaʻo-ʻore-hia, e te taʻa ʻē i roto i tō tātou oraraʻa, e te ʻoaʻoa tātaʻitahi ʻia peʻe atu. Noa i roto i tō tātou iho hiʻoraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou. Noa atu ē, e mea faufaʻa te mau tauiraʻa i roto i tō oraraʻa, ʻa haʻamata naʻinaʻi noa. E parau mau iho ā rā, mai te mea e teimaha ʻaore rā e riri ʻoutou i te tātarahapa. ʻA haʻamanaʻo noa ē, eʻita teie faʻanahoraʻa e ravehia i te mau taime atoʻa i roto i te hōʻē parau pāruru ʻahu. Terā, mai te mea e vai ʻāueue ʻore noa tātou i roto i tā tātou faʻaotiraʻa ʻia manuia tāmau noa i taua ʻāpī ra, ʻo vai te faʻaʻoromaʻi i tō tātou ʻoto, e hōpoi mau ia i te topo, e ʻia fāriu ʻoiʻoi ʻē atu i te mau raveraʻa. Terā, mai tā Elder David A. Bednar i haʻapiʻi mai, te mau haʻamaitaʻiraʻa pae vārua haʻihaʻi e te tāmau, e te haere i mua o te mau taʻahiraʻa, te mau taʻahiraʻa ia tā te Fatu e hinaʻaro ʻia rave tātou. Nā, ʻua navaʻihia te reira. Nō reira, e mea tano ānei teie reni arataʻi nō te tātarahapa, e nō te tauiraʻa mau? I roto ānei te haʻapāpūraʻa i te taʻahiraʻa ʻia parauhia? Mai te mea e hinaʻaro ʻoutou ʻia haʻapāpū ē ʻua ravaʻi te faito o te 1 i niʻa i te 100 i te mau mahana atoʻa, ʻa feruri i te ʻohipa tei tupu i niʻa i te pereʻoʻo tātaʻahi Peretāne i roto i te 20 matahiti i maʻiri aʻenei, i te haʻamauraʻa i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa upoʻotiʻa te mau taʻata tātaʻahi pereʻoʻo nō Peretāne i te faʻaʻatiraʻa rahi nā Farāni e hitu taime. E i te puʻe tau mahanahana i maʻiri aʻenei i te hautiraʻa rahi nō Tokyo, ʻua rē te mau Peretāne i te fetiʻa ʻauro i roto i te taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi hau atu i te tahi atu mau fenua. Terā rā, hau atu te ʻārio e ʻaore rā te ʻauro, tā tātou fafauraʻa faufaʻa rahi i niʻa i te ʻēʻa nō e tae atu ai i te ora mure ʻore, maori rā e upoʻotiʻa tātou i roto i te Mesia. I muri iho, ʻa hiʻo i te tahi atu ā, ʻa ʻimi i te tahi atu mau tātaʻiraʻa naʻinaʻi ʻo tē nehenehe e hōroʻa mai ia ʻoutou i te ʻoaʻoa marū nō te taui i te maitaʻi aʻe. ʻA haʻamanaʻo ē, ʻua faʻaʻohipa noa ʻo Tāvita i te hōʻē ʻōfaʻi naʻinaʻi nō te pūpū i te hōʻē ʻōfaʻi rahi tei ʻore i vī i te manaʻo. Terā rā, e maha atu ā ʻōfaʻi i tāna rima. ʻUa tauihia te ʻino e te hopeʻa mure ʻore, ʻo Arama tamaiti, e te ʻāueueraʻa fenua, te fāraʻa mai te hōʻē merahi, e te moeari e toru mahana te maoro. Terā rā, te mea tē taui roa i te hautiraʻa nōna, ʻo te hōʻē ia manaʻo ʻōhie e te faʻahiahia, te haʻamanaʻoraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa o tōna metua tāne nō niʻa i te mau maitaʻi faʻaora o Iesu Mesia. Mātāmua, ʻua haere noa rā mai te aroha i te aroha, e tae noa atu i te taime ʻoia i fāriʻi ai i te ʻīraʻa. ʻO ʻoia tē ʻite i te taime e topa ai te hōʻē manu, ʻo tē faʻatumu nei i niʻa i te minuti e te mau taime faufaʻa o tō tātou oraraʻa e ʻo tē ineine i teie nei nō te tauturu ia tātou i roto i tā tātou ʻimiraʻa i tā tātou 100 i niʻa i te 100 o te ʻāmuiraʻa. E te mau parau mau, e mea nā roto ia i te mau mea iti haʻihaʻi, e ʻoia 1 noa i niʻa i te 100 e nehenehe ai e faʻatupu i te mau mea rarahi. ʻIa ʻite pāpū tātou ē, mai te mea e faʻatere tātou i te mau huira nō te rave i te mau haʻamaitaʻiraʻa faufaʻa ʻore, mai tā te papaʻiraʻa moʻa e haʻapāpū mai ia tātou, e upoʻotiʻa mai. E mea pāpū, te upoʻotiʻaraʻa hopeʻa, e hānere i niʻa i te hānere, hope noa atu ā tō tātou itoito, nā For the past six years, my sweetheart Ann and I have lived I maʻiri aʻe nei, ʻua ora na māua tāʻu here ʻo Ann i Texas, piri atu i te Gulf Coast, i reira te rahiraʻa o te mau vero rarahi i te tupuraʻa i te fenua Marite, mā te vaiiho i muri e rave rahi haʻamouraʻa e te taʻata pohe atoʻa. Te mea peʻapeʻa rā, te mau ʻāvaʻe i maʻiri iho nei, e rave rahi mau vāhi tei haʻamouhia. ʻIa parare tō māua here e tā māua pure i te feiā atoʻa tei faʻaruru i te reira noa atu te huru. I te matahiti 2017, ʻua faʻaruru māua iho nei i te vero Harvey, ʻua topa te ua i te fāito 152 tenetimetera. E faʻatere te ture o te nātura i te hāmaniraʻa o te mau mataʻi rorofaʻi. E tiʻa te anuvera o te miti ʻia topa i raro mai te fāito 27 tēteri, e toro atu e 50 mētera i raro i te ʻiriātai, ʻia fārerei anaʻe te mataʻi i te mahanahana o te miti, e haʻaparare te reira i te pape, e hōpoi atu i roto i te reva, i reira i riro mai ai ei pape, i reira te mau ata e tupu ai, e hāmani te mau mataʻi i te hōʻē tāviriviriraʻa i niʻa i te ʻiriātai. E fāito rarahi mau te mau mataʻi rorofaʻi. E raʻehia 15,250 mētera e ʻaore rā hau atu i roto i te reva, e parare atu fātata 200 kiromētera te menemene. Te ʻohipa faʻahiahia mau, ʻia fārerei anaʻe te mau mataʻi rorofaʻi i te fenua, e haʻamata te reira i te marū mai, nō te mea ʻaita te reira i niʻa faʻahou i te mau pape mahanahana o te hōroʻa i te pūai. ʻEita paha ʻoutou e faʻaruru i te mataʻi rorofaʻi haʻamou i te tino nei. Teie rā, ʻua faʻaruru, e faʻaruru atoʻa tātou tātaʻitahi i te mau mataʻi rorofaʻi pae vārua. ʻO tē tūʻino i tō tātou hau, e tāmata i tō tātou faʻaroʻo. I roto i te ao nei, i teie mahana, e au ra ē, ʻua maraʻa ʻino roa mā te pinepine e te pūai. Auaʻe rā, ʻua hōroʻa mai te Fatu ia tātou i te hōʻē rāveʻa pāpū maitaʻi nō te upoʻotiʻa mā te ʻoaʻoa. Te oraraʻa i te ʻevaneria a Iesu Mesia, ʻua pāpū ia tātou ē, ʻia roʻohia tātou i te ʻati, ʻia tūʻinohia tō tātou hau, ʻia ninahia, tē vai nei te tiʻaturiraʻa o tei ʻanaʻana mai i mua ia tātou. Tē faʻataʻa nei te Peretiteni Russell M. Nelson, e nehenehe te feiā moʻa e ʻoaʻoa noa atu te mea e faʻaruruhia nei, e nehenehe te ʻoaʻoa e tae mai, noa atu e mahana au ʻore, noa atu e hepetoma au ʻore, e ʻaore rā e matahiti au ʻore. Te ʻoaʻoa e tae mai, ʻaore reʻa nō te mea tē faʻaruruhia nei e tātou, te taʻatoʻaraʻa nō te mea e haʻamauhia i te reira i niʻa iho i tō tātou oraraʻa. Tei niʻa te faʻatumuraʻa o tō tātou oraraʻa ia Iesu Mesia e i tāna ʻevaneria, i reira te ʻoaʻoa e tae mai ai, noa atu te mea e tupu ra, e ʻaore rā ʻaita e tupu ra, i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te mau ture o te nātura e faʻatere nei i te mau mataʻi rorofaʻi i te tino nei, e faʻatere te mau ture a te Atua i te huru o te fāriʻiraʻa i te ʻoaʻoa, i roto i tō tātou mau mataʻi rorofaʻi pae vārua. Te ʻoaʻoa ʻaore rā te ʻati tā tātou e fāriʻi, ʻo tē faʻatupu i te mau vero te oraraʻa, e tūʻati ia te reira mau ture tā te Atua i haʻamau. ʻUa parauhia te reira te mau faʻaueraʻa, e parau mau anaʻe, mai te ture nō te tupuraʻa, te ture nō te haʻapeʻapeʻaraʻa, e te ture e faʻatere nei i te tūpaʻiraʻa māfatu. Tē nā ʻō faʻahou ra te Peretiteni Nelson, e riro te reira ei rāveʻa ʻōhie roa mai te mea e hinaʻaro ʻoutou ʻia ʻoaʻoa, e haʻapaʻo ia i te mau faʻaueraʻa. E ʻenemi te feʻaʻa nō te faʻaroʻo e te ʻoaʻoa. Mai te pape mahanahana o te miti tei riro ei repo maitaʻi nō te mau mataʻi rorofaʻi, ʻua riro te feʻaʻa ei repo maitaʻi nō te mau vero pae vārua. Mai te tiʻaturiraʻa ʻua riro ia ei māʻitiraʻa, mai te reira atoʻa te feʻaʻa. ʻIa māʻiti anaʻe tātou i te feʻaʻa, ʻua māʻiti ia tātou e fāriʻi i te mau tupuraʻa, e fāriʻi i te mana o te ʻenemi, mā te haʻaparuparu e te haʻavī ia tātou. Tē ʻimi nei Tātane e arataʻi ia tātou i niʻa i te repo maitaʻi o te feʻaʻa. E ʻimi ʻoia e faʻaʻetaʻeta i tō tātou ʻāʻau, ʻeiaha tātou ʻia tiʻaturi. E au ra ē, te repo maitaʻi o te feʻaʻa, ei hōhoʻa tītauraʻa ia tātou nō te hau, e ʻaita te mahanahana o te pape e tītau ia tātou ʻia ora i te mau parau atoʻa o tē parauhia mai nā roto i te vaha o te Atua. I roto i te reira mau pape, e tāmata Tātane ia tātou ʻia haʻamāmā i tō tātou itoito pae vārua, e arataʻi i te reira ara ʻoreraʻa, i te tiʻaturi ʻoreraʻa i te pae vārua, i reira tātou e riro ai, ʻaore i toʻetoʻe, ʻaore hoʻi i mahanahana. Mai te mea ʻaita tātou i tūtauhia i niʻa i te Mesia, e arataʻi te feʻaʻa e tōna mau huru atoʻa ia tātou i te taʻa ʻoreraʻa. I reira tātou e ʻore ai e ʻite i te mau temeio, te ʻoaʻoa mure ʻore, ʻaita atoʻa e hau i tō tātou vārua. Mai te mau mataʻi rorofaʻi e marū mai i niʻa i te fenua, e mono te faʻaroʻo i te feʻaʻa. ʻia patu anaʻe tātou i tō tātou niu i niʻa i te Mesia. I reira ia tātou e nehenehe ai e ʻite i te mau mataʻi rorofaʻi pae vārua i roto i tō rātou iho hiʻoraʻa ātea, e tō tātou ʻaravihi nō te faʻaʻoromaʻi i te reira ʻia faʻarahi. Nō reira, i faʻatae mai te tiaporo i tāna ra mau mataʻi ʻuʻana, ʻoia ia, e tāna mau ohe nā roto i te puaʻahiohio, ʻaita roa te reira e mana nō te huti ia tātou i raro i te ʻāpoʻo nō te mamae e te ʻoto hope ʻore, maoti hoʻi te papa i niʻa iho ia tātou i patuhia ai, e niu pāpū hoʻi. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Nelson ē, ʻua riro te faʻaroʻo i te Fatu ia Iesu Mesia ei niu nō te mau tiʻaturiraʻa atoʻa, ei faʻataheraʻa nō te mana o te raʻi. ʻAita te Fatu e tītau i te faʻaroʻo pāpū, e tiʻa ai ia tātou ʻia fāriʻi i te mana pāpū, e ani mai rā ʻoia ia tātou ʻia tiʻaturi. Mai te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻEperēra mai, tē ʻimi nei au e tōʻu ʻutuāfare i te haʻapūai i tō mātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia, e i tāna tāraʻehara, nō te tauturu ia mātou ʻia huri i te mau tāmataraʻa i roto i te mau tupuraʻa i te rahi, e i te mau rāveʻa i te ʻorehia aʻenei. Ruby, tā māua moʻotua tamahine, ʻua haʻamaitaʻihia i te pūai nō te rave vitiviti i te mau tupuraʻa ʻohipa e tae mai. I te fānauraʻahia mai ʻoia, ʻaita tōna hororaʻa māʻa i natihia i tōna vairaʻa māʻa. E tamariʻi riʻi, mā te tauturu a tōna nā metua, ʻua faʻaruru Ruby i te tāmataraʻa mā te tapitapi ʻore, ʻaita e ʻitehia ana. E 5 matahiti tō Ruby i teie nei, noa atu e mea ʻāpī noa ʻoia, ʻua riro ʻoia ei hiʻoraʻa pūai, ʻeiaha te mau tupuraʻa ʻohipa ʻia faʻaʻore i tōna ʻoaʻoa. I te ʻāvaʻe mē i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaruru faʻahou Ruby i te hōʻē mataʻi rorofaʻi i roto i tōna oraraʻa mā te faʻaroʻo. ʻAita tōna nā rima i tupu ʻāfaro maitaʻi i tōna fānauraʻahia mai. Nō reira, e tītauhia hōʻē tāpūraʻa nō te faʻatupu maitaʻi. Hou teie tāpūraʻa fifi riʻi, ʻua haere atu māua e fārerei iāna mā te hōroʻa iāna i te hōʻē hōhoʻa pāpaʻi nehenehe nō te hōʻē rima tamariʻi e tāpeʻa ra i te rima o te Faʻaora. I te aniraʻahia ʻoia, tē haʻapeʻapeʻa ra ānei ʻoia, ʻua pāhono mai ʻoia, ʻaita, tē ʻoaʻoa nei au. ʻUa ui atu māua iāna, nō te aha ïa mai te reira? ʻUa parau mai Ruby mā te tiʻaturi, nō te mea, ʻua ʻite au ē, e tāpeʻa Iesu i tōʻu rima. E temeio te faʻaoraraʻa o Ruby, e tāmau noa nei ā ʻoia i te ʻoaʻoa. Nāhea te faʻaroʻo āteate o te hōʻē tamariʻi riʻi i te faʻataʻa ʻē i te feʻaʻa maʻamaʻa o te nehenehe e tāmata pinepine ia tātou ʻa paʻari noa ai tātou? E nehenehe rā tātou pāʻatoʻa e riro mai te mau tamariʻi riʻi, e ʻia māʻiti e tuʻu i te hiti i tō tātou tiʻaturi ʻore. E māʻitiraʻa ʻōhie, ʻua tāparu te hōʻē metua tāne itoito i te Faʻaora, i te parauraʻa ē, e tiʻa iā ʻoe ʻia rave ra, ʻa tauturu mai. Nā ʻō atu ra Iesu iāna, i tiʻa ʻoe ʻia faʻaroʻo ra, e tiʻa te mau mea atoʻa nei i te taʻata ʻia faʻaroʻo. ʻUa piʻi noa mai ra te metua tāne o taua tamaiti ra i reira ra, nā ʻō mai ra mā te roimata, e te Fatu, ʻua faʻaroʻo au. E turu mai ʻoe i tāʻu faʻaroʻo paruparu nei. ʻUa māʻiti te metua tāne haʻehaʻa ʻia tiʻaturi i tōna faʻaroʻo i te Mesia, ʻeiaha rā i tōna feʻaʻa. ʻUa faʻaʻite mai te Peretiteni Nelson, nā tō ʻoutou noa tiʻaturi ʻore e tāpeʻa i te Atua ia ʻoutou i te mau temeio ʻia tūraʻi te mau mouʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Nō te mea e Atua aroha tei tuʻu mai i te ʻauri nō tātou i te fāito o te tiʻaturiraʻa, ʻeiaha rā i te fāito o te ʻiteraʻa. Tē haʻapiʻi ra ʻo Alama, e ao tōna ʻo tē faʻaroʻo i te parau a te Atua. E aroha tō te Atua i te mau taʻata atoʻa ʻo tē tiʻaturi i tōna ra iʻoa. Nō reira, tē hinaʻaro nei ʻoia i te mātāmua roa ʻia tiʻaturi ʻoutou. ʻOia ïa, nā mua roa, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia tiʻaturi tātou iāna. Tē faʻaruru maitaʻi nei tātou i tō tātou mau mataʻi rorofaʻi pae vārua mā te tiʻaturiraʻa i te Mesia, e te haʻapaʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. E nati tō tātou tiʻaraʻa e te haʻapaʻoraʻa ia tātou i te mana hau atu i tō tātou iho faʻaʻoromaʻi, te mau mea atoʻa e tupu ra, e ʻaore rā ʻaita e tupu ra, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia ïa, e haʻamaitaʻi ʻoiʻoi mai te Atua ia tātou. E nō reira, nā roto i te tau, e taui tō tātou huru taʻata, ei ʻoaʻoa, e faʻaorahia tātou i te Mesia ra. E faʻaʻohipa ai tātou i tō tātou faʻaroʻo iāna, e ʻia haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, e māʻiti anaʻe tātou i teie mahana, ʻeiaha ʻia feʻaʻa, ʻa tiʻaturi rā. ʻOia mau, te ʻēʻa tiʻa ra o te tiʻaturi ïa i te Mesia. ʻUa pāpaʻi haʻamauhia tātou i roto i tōna nā ʻapu rima. ʻO ʻoia tō tātou Faʻaora e te ārai. E tiʻa nei i tō tātou ʻōpani e tē pātōtō nei, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. The congregation will now join the choir. I teie nei, e hīmene mai te ʻāmuiraʻa e te pupu hīmene i te hīmene ʻoaʻoa na, E Ariʻi te Fatu. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou i nā Elder Carlos Revill Junior e Alvin F. Meredith te toru, nō te Hitu-ʻAhuru. E peʻehia mai rāua e Elder Neil Andersen, nō te pupu nō te 12 ʻĀpōsetolo. This is the Sunday afternoon session of the 191st Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Mabuhay. Mabuhay, tē faʻatae atu nei au i te tāpaʻo here e te mata ʻataʻata o te feiā moʻa faʻahiahia o te fenua Firipino. E tāpaʻohia teie matahiti e 60raʻa o te matahiti i te taeraʻa mai te mau mitionare mātāmua i te mau motu Firipino. I teie mahana tē vai nei e 23 mitioni e ʻua hau 800,000 mero i te ʻĒtārētia i roto i nā tītī e 123. Tē vai nei e hitu hiero e ʻohipa nei, hāmanihia rā e ʻaore rā tei faʻaarahia. E temeio mau teie. ʻUa riro tātou ei ʻite nō te tupuraʻa o te tohu i roto i te 2 Nephi, pene 10, ʻīrava 21, ʻua rahi tā te Fatu mau fafauraʻa ia rātou, ʻo tei pārahi i niʻa i te mau motu o te moana. ʻUa riro atoʻa teie temeio ei tupuraʻa nō te tohu tei hōroʻahia i roto i te pure a Elder Gordon B. Hinckley i Manira, i te matahiti 1961. I roto i taua pure ra, tē parau nei ʻoia, tē tiʻaoro atu nei mātou i tā ʻoe mau haʻamaitaʻiraʻa i niʻa i te nūnaʻa o te fenua. ʻIa riro rātou ei feiā autaeaʻe, te fāriʻi maitaʻi, i te hāmani maitaʻi, e te au maitaʻi, i te feiā e haere mai i ʻō nei. E terā rahi, ʻoia e te Fatu, tē pure nei mātou ʻia rahi atu ā rātou, ʻia tauatini atu e ʻo tē fāriʻi i teie poroʻi, e ʻia haʻamaitaʻihia. ʻIa hinaʻaro ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou mā te manaʻo fāriʻi, te mārama o te ʻāʻau, e mā te faʻaroʻo nō te fāriʻi, e mā te itoito nō te ora i te mau parau tumu o te ʻevaneria. I niʻa aʻe i te rahiraʻa tauatini feiā moʻa haʻapaʻo o te mau mahana hopeʻa nei, ʻua ʻāfaʻi mai te temeio o te ʻevanelia i te mau tauiraʻa maitaʻi i te fenua e i tōna nūnaʻa. ʻO vau te hōʻē ʻite ora nō te reira. E 6 matahiti tōʻu i ʻāmui mai ai tōʻu nā metua i te ʻĒtārētia i te motu ʻapatoʻa nō Mindanao. I te reira tau, hōʻē anaʻe misiōni ra nā te fenua Firipino tāʻatoʻa, e ʻaita i tītī. E māuruuru mure ʻore tōʻu nō te itoito e te fafauraʻa tōʻu nā metua nō te peʻe i te Faʻaora. Tē faʻatura nei au ia rāua e te mau pionie atoʻa o te ʻĒtārētia nō Firipino, ʻua ʻiriti rātou i te ʻēʻa ʻia haʻamaitaʻihia te huaʻai nō ananahi. ʻUa parau te ariʻi Peniamina i roto i te Buka a Moromona, e ʻoia atoʻa, ʻua hinaʻaro hoʻi au ʻia haʻamanaʻo ʻoutou i te huru haʻamaitaʻihia e te ʻoaʻoa o te feiā haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Inaha hoʻi, ʻua haʻamaitaʻihia rātou i roto i te mau mea atoʻa, i te pae tino, i te pae vārua atoʻa hoʻi. ʻA ora ai e ʻa haʻapaʻo ai tātou i te mau parau tumu e te mau ʻōroʻa o te ʻevanelia, e haʻamaitaʻihia tātou, e tauihia, e faʻafāriuhia nō te riro hoʻi atu mai iā Iesu Mesia. Mai te reira tō te ʻevanelia tauiraʻa e te haʻamaitaʻiraʻa i te feiā moʻa Firipino, ʻoia atoʻa i tōʻu ʻutuāfare. Te ʻevanelia ʻo te ʻēʻa mau ïa nō te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa e te hotu. Te mau tumu mātāmua o te ʻevanelia, ʻo te faʻaroʻo ïa i te Fatu iā Iesu Mesia. Rave rahi Firipino i tiʻaturi mau iho ā i te Atua. E mea ʻōhie nō mātou ʻia tiʻaturi iā Iesu Mesia, e ʻia ʻite ē, e fāriʻi mātou i te mau pāhonoraʻa i tā mātou mau pure. ʻUa riro te ʻutuāfare Obedoza ei hiʻoraʻa rahi nō te reira. ʻO te taeaʻe Obedoza te peretiteni ʻāmaʻa tōʻu ʻāpīraʻa. Te hinaʻaro rahi o te taeaʻe e te tuahine Obedoza ʻia tāʻatihia rāua i tō rāua ʻutuāfare i roto i te hiero nō Manila. Tē ora ra rāua i te ʻoire nō General Santos. Tauatini mea kilometera te ātea i te ʻoire nō Manila, nō te hōʻē ʻutuāfare e iva taʻata e riro ei ʻohipa teiaha roa nō te rātere atu te hiero. Terā, mai te taʻata hoʻo taoʻa te haere e hoʻo atu i tāna mau mea atoʻa nō te hoʻo mai i te hōʻē poe taoʻa rahi, ʻua faʻaoti teie nā taʻata faʻaipoipo e hoʻo atu i tō rāua fare nō te ʻaufau i te tere. ʻUa peʻapeʻa riʻi ʻo tuahine Obedoza nō te mea ʻaita tō rātou fare ʻia hoʻi faʻahou mai rātou. ʻUa haʻapāpū atu te taeaʻe Obedoza iāna ē, nā te Fatu e haʻapaʻo mai i te reira. ʻUa tāʻatihia rātou i te ʻutuāfare nō te tau e nō te tau a muri noa atu, i roto i te hiero i te matahiti 1985. I roto i te hiero, ʻua ʻite mai rātou te ʻoaʻoa fāito ʻore, tā rātou poe taoʻa rahi. E au i te mau parau tā taeaʻe Obedoza, ʻua haʻapaʻo mai te Fatu. I tō rātou hoʻiraʻa mai nā Manila mai, ʻua hōroʻa te tahi mau hoa i te vāhi nohoraʻa nō rātou. E i te hopeʻa, ʻua fāriʻi faʻahou rātou i tō rātou iho fare, e aupuru maitaʻi te Fatu i te feiā e faʻaʻite i tō rātou faʻaroʻo iāna. Te piti o te parau tumu o te ʻevanelia, ʻo te tatarahapa ïa. Te tatarahaparaʻa ʻo te fāriu-ʻē-raʻa ïa i te hara, e te fāriu i niʻa i te Atua nō te faʻaʻoreraʻa i te hara. ʻO te tauiraʻa ïa e te feruriraʻa i te ʻāʻau. Mai tā Peretiteni Nelson i haʻapiʻi, ʻo te haʻamaitaʻi-atoʻa-raʻa i tā tātou ʻohipa, e iā tātou iho nei, i te mahana tātaʻitahi. E au roa te tatarahapa mai te puʻa, e taureʻareʻa ʻite i te pae tāraʻa, ʻua rave au i te ʻohipa i roto i te hōʻē pū hāmaniraʻa puʻa i te fenua Piripino. Haʻapiʻi mai au e te faʻanahoraʻa e nāhea e te reira e faʻaʻohipa. ʻIa anaʻe anaʻe i te mau hinu, i te fāito atu, e tuʻu atu i te tahi haʻaviri haʻavai, e faʻatupu te reira i te hōʻē taoʻa pūai, nō te faʻaʻore i te mau pātireia e te mau tirotiro. Mai te puʻa ʻua riro te tatarahapa ei hōʻē taoʻa tāmāraʻa. E faʻatiʻa te reira iā tātou ʻia tāmāhia i tō tātou reporepo, tō tātou mau peu tahito, ʻia riro mai tātou ei mea tiʻamā nō te pārahi i te Atua. E ʻore roa te hōʻē mea viʻiviʻi e ō i te pātireia o te Atua i te ao ra. Nā roto i te tatarahapa e faʻaʻohipa tātou i te mana tāmā e te haʻamoʻaraʻa iā Iesu Mesia, ʻo te hōʻē tuhaʻa tumu nō te faʻanahoraʻa o te faʻafāriuraʻa. ʻO te mea ïa tei tupu i te mau ʻāti Nephi-Lehi, i roto i te Buka a Moromona, e mau ʻāti Lamana rātou, tei faʻafāriu pāpū maitaʻihia. ʻAita roa rātou i taiva. ʻUa huna rātou i tā rātou mau mauhaʻa tāmā, tamaʻi, e ʻaore roa rātou e faʻaʻohipa faʻahou i te reira. Maitaʻi aʻe nā rātou e pohe i te ʻōfatiraʻa e te fafauraʻa. E ʻua faʻaʻite iho ā rātou i te reira. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua faʻaʻāfaʻi mai tā rātou tūtia i te temeio, te tauatini tei ʻaro ia rātou, tei faʻaruʻe i tā rātou mau hiʻa tamaʻi, tei fāriuhia. Tau matahiti i muri mai, tā rātou mau tamariʻi tamāroa, tā tātou i ʻite mau ʻaito pūai, tei pāruruhia i roto i te ʻaroraʻa tei ʻore manaʻohia e upoʻotiʻa rātou. Mea nā roto atoʻa tō ʻutuāfare, e rave rahi feiā moʻa Firipino i teie huru faʻanahoraʻa o te faʻafāriuraʻa. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou i te ʻevanelia a Iesu Mesia i te ʻāmuiraʻa e atu i roto i te ʻĒkālesia, e taui tātou i tō tātou ʻēʻa, e tā tātou tāʻere nō te faʻatano i niʻa i te ʻevanelia. Tītauhia ia tātou ʻia vaiiho i te mau peu hape. ʻUa ʻite au te reira i niʻa i tōʻu metua tāne i tōna haʻapiʻiraʻa mai i te ʻevanelia e tei tātarahapa. E taʻata pupu ʻavaʻava roa ʻoia, ʻua faʻaruʻe ʻoia i tāna ʻavaʻava, e ʻaita roa i tāpeʻa faʻahou. Nō te mea ʻua faʻaoti ʻoia i te uʻi, e maha uʻi mai iāna tei haʻamaitaʻihia. E arataʻi te tātarahapa ia tātou ʻia rave, e ʻia haʻapaʻo i te mau fafauraʻa nā roto i te mau ʻōroʻa moʻa. Te ʻōroʻa mātāmua nō te faʻaoraraʻa, e te faʻateiteiraʻa o te bāpetizo utuhiraʻa, ʻia matara te hara. E faʻatiʻa te bāpetizoraʻa ia tātou ʻia fāriʻi i te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi, e ʻia rave i te hōʻē fafauraʻa e te Fatu. Tē faʻaʻāpī nei tātou i te fafauraʻa o te bāpetizoraʻa i te mau hepetoma atoʻa, ʻa rave ai tātou i te ʻōroʻa moʻa. E temeio atoʻa hoʻi te reira. Te mau taeaʻe e te mau tuahine, tē ani nei au ia ʻoutou ʻia ʻāfaʻi atu i te mau temeio i roto i tō ʻoutou oraraʻa. ʻA haere mai ia Iesu Mesia ra, e ʻa māʻiti i te faʻaʻohipa i tō ʻoutou faʻaroʻo iāna. ʻA tātarahapa e ʻa rave ʻa haʻapaʻo i te fafauraʻa i ʻitehia i roto i te mau ʻōroʻa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa. E faʻatiʻa te reira ia ʻoutou ʻia nātihia te Mesia, ʻia fāriʻi i te mana e te mau haʻamaitaʻiraʻa o te Atua ra. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te huru mau o Iesu Mesia, e tē ora nei ʻoia, e ʻua here ʻoia, ʻoia ia tātou tātaʻitahi. ʻUa ʻite au, e hōpoi mai tāna ʻevanelia ia tātou i te tīaʻiraʻa, te hau, e te ʻoaʻoa. E ʻeiaha noa i teie nei, e haʻamaitaʻi atoʻa ra ia vetahi, e rave rahi o te mau uʻi nō ananahi. Teie te tumu o te nehenehe, e te māhanahana o te mata ʻataʻata o te feiā moʻa nō Firipino. E temeio teie nō te ʻevanelia, e te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. When I turned 15 years old, I received a learner's permit. I te 15raʻa o tōʻu matahiti, ʻua fāriʻi au i tāʻu parau taʻata haʻapiʻipiʻi, ʻua tiʻa atu ra iāʻu ʻia faʻahoro i te hōʻē pereʻoʻo nā muri i te hōʻē o tōʻu nā metua. I te aniraʻa mai tōʻu metua tāne, ʻua hinaʻaro ānei au e haere e faʻahoro, ʻua ʻanaʻanatae roa vau. ʻUa faʻahoro ʻoia maʻa maire nō te haere i rāpae i te ʻoire i niʻa i te hōʻē purūmu piti rē i niʻa i reira taʻata e haere. ʻO te vāhi noa paha eʻita ʻoia e riʻariʻa. ʻUa tāpeʻa ʻoia i te hiti purūmu e ʻua taui māua. ʻUa faʻataʻa mai ʻoia i te tahi mau mea e rave e ʻua parau mai ra, haere marū i niʻa i te purūmu e faʻahoro ʻoe e tae roa i te taime ʻua parau iā ʻoe e tāpeʻa. Haʻapaʻo maitaʻi au i tāna parau. E 60 noa te toni te maoro, ʻinaʻi ʻoia, ʻa haere tītī e pihaʻi aʻe te noaʻa. Tīaʻi haere noa te pereʻoʻo i niʻa i te purūmu, e aha tā ʻoe e hiʻo ra? ʻUa parau vau, tē hiʻo ra vau i te purūmu. Parau mai ra ʻoia, tē hiʻo ra vau i tō ʻoe mata, e tē hiʻo ra ʻoe i mua noa mai, i te muʻaraʻa pereʻoʻo. Mai te mea e hiʻo noa ʻoe i te muʻaraʻa, eʻita ʻoe e faʻahoro ʻāfaro. Parau mai nei ʻoia, ʻa hiʻo i te hopeʻa o te purūmu. Nā reira ʻoe e tere ʻāfaro ai. Iāʻu nei, tamariʻi 15 matahiti, e mea maitaʻi terā haʻapiʻiraʻa faʻahororaʻa pereʻoʻo. ʻUa manaʻo atoʻa vau i muri iho, e haʻapiʻiraʻa rahi nō te oraraʻa, te rōtahiraʻa i niʻa i te mau mea faufaʻa roa aʻe, te mau mea iho ā rā i te hopeʻa o te purūmu, te mau mea mure ʻore, ʻo te tāviri ïa nō te rātere nā roto i te oraraʻa. I te hōʻē taime i roto i te oraraʻa o te Faʻaora, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻaea ʻōna anaʻe, nō reira, haere atu ra ʻoia anaʻe ra i niʻa i te hōʻē mouʻa e pure. ʻUa tono ʻoia i tāna mau pipi ma te faʻaue ia rātou e fano i te tahi atu pae o te miti. I terā pō pōuri, ʻua faʻaū teie pahi i te mau pipi i te hōʻē vero pūai. Haere atu Ietu e faʻaora ia rātou, e rāveʻa mātau ʻore ra. Tē taiʻo nei te papaʻiraʻa moʻa ē, e tae aʻera i te maha o te araraʻa o te ruʻi ra, haere atu ra Ietu ia rātou ra i nā niʻa i te ʻare. I te ʻiteraʻa rātou iāna, ʻua haʻamata rātou i te riʻariʻa, ʻua manaʻo hoʻi rātou ē te mea e haere mai ra ʻo te tahi ïa tūpāpaʻu ʻaore rā vārua. Nō te ʻiteraʻa Ietu i tō rātou mataʻu, e nō tōna hinaʻaro e tāmarū i tō rātou feruriraʻa e te ʻāʻau, ʻua ʻōpeʻe mai ra ʻoia ia rātou, ʻa faʻaitoito, ʻo vau, ʻeiaha e mataʻu. ʻAita te ʻāʻau o Petero i māmā noa, ʻua itoito rā, ʻua itoito roa rā. ʻO Petero hoʻi te itoito noa, e te hitahita pinepine, ʻua piʻi ra ia Ietu, e te Fatu, ʻo ʻoe rā e parau mai iāʻu ʻia haere atu vau ia ʻoe na i niʻa i te ʻare. Pāhono aʻera Ietu mā te tītauraʻa mātauhia e te morohi ʻore, ʻa haere mai. ʻUa ʻanaʻanatae roa paha Petero, faʻaruʻe aʻera te poti, ʻaita rā i topa i roto i te pape, ʻua nā niʻa rā i te haere. ʻA rōtahi noa ai ʻoia i niʻa i te Faʻaora, ʻua tiʻa noa iāna i te rave i te mea eʻita e roaʻa ʻia rave, ʻoia hoʻi, haere nā niʻa i te pape. I te haʻamataraʻa, ʻaita Petero i taiā i te vero. I te ūʻana rā o te mataʻi, ʻua faʻaʻonevaneva atu ra, e ʻua moʻe i tāna faʻatumuraʻa. Tupu faʻahou aʻena te mataʻu. E i te faʻahopeʻaraʻa, ʻua tāpetepete tōna faʻaroʻo, e ʻua haʻamata ʻoia i te paremo. Piʻi atu ra, e te Fatu, ʻia ora vau. ʻO te Faʻaora hoʻi, tē hinaʻaro noa e faʻaora, ʻua toro atu ʻoia i te rima, e ʻua huti mai ra iāna i te vāhi maitaʻi. Hope ʻore ʻia taiʻo i te mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai i te faʻatiʻaraʻa taime e faʻahiti ra vau e toru. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua, rōtahi i niʻa ia Ietu Metia. ʻA vai noa ai te mata o Petero i niʻa ia Ietu, ʻua haere ʻoia nā niʻa i te pape. ʻAita tā te vero, tā te mau ʻare, tā te mataʻi nō te faʻataupupū iāna, ʻa rōtahi noa ai tōna mata i niʻa i te Faʻaora. Nā te hāroʻaroʻa i tā tātou faʻahopeʻa e tauturu mai e faʻaoti e aha te faʻatumuraʻa e tiʻa ai. ʻEita e nehenehe e haʻuti manuia i te hōʻē haʻuti, ʻaita tātou, ʻaita ānei tātou i ʻite i te fā. Nā reira atoʻa, ʻaita e oraraʻa pāpū, ʻaita ānei tātou i ʻite i tō te reira fā. Hōʻē haʻamaitaʻiraʻa rahi nō te ʻevanelia a Ietu Metia, te hōʻē aʻe o te pāhonoraʻa ia i te uiraʻa, e aha te fā o te oraraʻa. Tō tātou fā i roto i te oraraʻa, ʻo te fāriʻiraʻa ia i te ʻoaʻoa, e te faʻaineineraʻa nō te hoʻi i mua i te aro o te Atua. Nā te haʻamanaʻoraʻa ē, tei ʻō nei tātou i te fenua nei nō te faʻaineine nō te ora e te Atua, e tauturu ia tātou ʻia rōtahi i niʻa ia Ietu Metia. Nō te rōtahiraʻa i niʻa i te Metia, tītauhia ia i te titiʻaifaro. I roto iho ā rā i te mau ʻohipa riʻi pae vārua ʻōhie ʻo te tauturu i te haʻamaitaʻi ia tātou ei pipi. ʻAita e tiʻaraʻa pipi, ʻaita anaʻe e titiʻaifaro. E pāpū mai tā tātou rōtahiraʻa i niʻa i te Metia, ʻia hiʻo tātou i te hopeʻa o te purōmu, i reira tātou hinaʻaro e haere ē, ʻo vai tā tātou e hinaʻaro e riro mai. E reira e faʻataʻa i te taime i te mau mahana atoʻa, nō te rave i terā mau mea e tauturu ia tātou ʻia tāpae atu. Nehenehe te rōtahi i niʻa i te Metia e faʻahuʻi i tā tātou mau faʻaotiraʻa mā te faʻafānaʻo mai i te arataʻi e nāhea tātou i te haʻamau maitaʻi i tō tātou taime e tā tātou mau rāveʻa. E mea nā roto noa ia Ietu Metia tātou e nehenehe ai e hoʻi, e ora i pihaʻi iho i te Atua. E tūruʻi tātou i niʻa i te maitaʻi rahi o Ietu Metia, ʻa tūtava noa ai i te riro mai iāna te huru, e i te ʻimi tāna faʻaʻoreraʻa hara, e i tōna mana haʻapuʻe e hape tātou. Te piti o te haʻapiʻiraʻa, ʻia hiʻo maitaʻi i te mau faʻanevanevaraʻa. I te fāriu-ʻē-raʻa a Petero i tōna mata, mai niʻa ia Ietu, e i niʻa atu i te mataʻi, e te mau ʻare, tei faʻahuehue noa i tōna ʻāvae, ʻua haʻamata ʻoia i te paremo. E rave rahi mea i mua noa mai i te muaraʻa pereʻoʻo e nehenehe e faʻaʻonevaneva ia tātou i te rōtahiraʻa i niʻa i te Metia. ʻO te tiaporo te faʻaʻonevaneva rahi. Tē haʻapiʻi nei tātou i roto i te ʻōrama a Rehi ē, ʻua ʻimi te mau reo nō te fare rahi e te ʻāʻano ra ʻia paru ia tātou i niʻa i te mau mea e arataʻi ʻē ia tātou i te ʻēʻa nō te faʻaineineraʻa nō te hoʻi e ora i pihaʻi iho i te Atua. E mau faʻanevanevaraʻa tei ʻore, e mau faʻanevanevaraʻa rā tei ʻore e ʻite pāpūhia ʻo te nehenehe atoʻa e riro ei ataataraʻa. Mai terā parau ē, te mau mea e upoʻotiʻa i te tino ʻo te raveraʻa ia, ʻo te ʻoreraʻa ia, te taʻata maitaʻi e rave i te ʻohipa. E auē, ʻua faʻaoti te ʻenemi e tūraʻi i te taʻata maitaʻi, e aha e rave i te hōʻē mea, ʻaita rā ʻia pau aʻe tō rātou taime i roto i te mau mea e faʻaʻonevaneva ia rātou i tā rātou mau ʻōpuaraʻa teitei i te mau fā teitei. Te toru o te haʻapiʻiraʻa, e nehenehe tātou e faʻaorahia mai. I te paremoraʻa a Petero, ʻua piʻi atu ʻoia, e te Fatu, ʻia ora vau. ʻUa faʻatoro mai ra Ietu i tāna rima i reira rā, haru mai ra iāna. ʻIa hiʻo tātou ē, tē paremo ra tātou, ʻia faʻaruru tātou i te ʻati, ʻaore rā ʻia tūrori tātou, e nehenehe atoʻa tāna e faʻaora mai. I muri i te ʻati e te fifi, e tīaʻi atoʻa paha ʻoutou mai iāʻu nei, ʻia faʻaorahia mai i reira rā. ʻA haʻamanaʻo rā ē, ʻua haere mai te Faʻaora e tauturu i te mau ʻāpōsetolo ʻia tae rā i te maha o te araraʻa o te ruʻi ra. ʻO te roaraʻa o te pō ra rātou i te tāfifiraʻa i te vero. E pure tātou ē, mai te mea eʻita te tauturu e tae mai i reira rā, e tae mai paha ia i te piti o te araraʻa, ʻaore rā, te toru o te araraʻa o taua pō ra, nō te pāpaʻiraʻa moʻa. Tītau-anaʻe-hia ʻia tīaʻi, ʻia vai pāpū te manaʻo ē, tē hiʻo noa mai ra te Faʻaora, ʻeiaha te teimaha o te ʻohipa tā tātou e faʻaruru, ʻia rahi aʻe i te noaʻa ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi. E tae mai hoʻi te Faʻaora i te haʻapaʻo maitaʻi i te tāhuti nei, ʻaore rā i te tau mure ʻore. I te tahi taime, e paremo tātou nō tā tātou mau hape e te mau ʻōfatiraʻa ture. Mai te mea tē ʻite ra ʻoutou i te paremo ra ʻoutou nō te mau tumu ʻa rave i te māʻitiraʻa ʻoaʻoa ʻia tātarahapa. Tē tiʻaturi nei au, e maʻa mea noa te faʻaʻoaʻoa rahi aʻe i te Faʻaora, maori rā te faʻaoraraʻa ia rātou e fāriu, ʻaore rā e fāriu faʻahou iāna ra. ʻUa ʻī te mau pāpaʻiraʻa moʻa i te mau ʻāʻamu nō te mau taʻata tei hiʻa e tei hape i te hōʻē taime, terā rā, ʻua tātarahapa rātou e ʻua pāpū roa mai i roto i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia. I tōʻu manaʻo, tei roto teie mau ʻāʻamu i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, e mea tāʻotiʻa ʻore te here o te Faʻaora nō tātou, nā reira atoʻa tōna mana nō te faʻaora ia tātou. Tē ani nei au ia ʻoutou, ʻia rave mā te manaʻo pāpū i te hiʻoraʻa o te hopeʻa o te purōmu, e i te faʻarahiraʻa i tā tātou rōtahiraʻa i niʻa i terā mau mea faufaʻa aʻe. ʻIa tāpeʻa na tātou i te Mesia, i te pū o tā tātou rōtahiraʻa, i roto i te mau faʻanevanevaraʻa atoʻa, te mau mea i mua noa mai te muaraʻa pereʻoʻo, e te mau puahiohio ati aʻe ia tātou. Tē parau pāpū nei au ē, ʻo Iesu tō tātou Faʻaora. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. One more talk, and we'll get to hear our beloved prophet give his closing remarks. E faʻaroʻo tātou i tā tātou perofeta. In a press conference on August 16, 2018, i roto i te hōʻē uiuiraʻa manaʻo i te 16 nō ʻĀtete 2018, ʻua nā ʻō te Peretiteni Nelson, ʻua tūraʻi pāpū te Fatu i roto i tōʻu feruriraʻa i te parau nō te faufaʻa rahi o te iʻoa tāna i heheu mai nō tāna ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. E ʻohipa riʻi ā tei tītauhia ia tātou ʻia rave nō te tūʻati roa i tōna hinaʻaro. E piti mahana i muri mai, i te 18 nō ʻĀtete, tei Montréal i Tanata māua te Peretiteni Nelson. I muri mai i tā māua rururaʻa i te mau mero i roto i te fare neheneheraʻa a te Palais des Congrès, ʻua uiuihia te Peretiteni Nelson. ʻUa fāʻi mai ʻoia ē, eʻita e ʻōhie e faʻatumu faʻahou i te iʻoa o te ʻĒtārētia, e faʻaruʻe i te hōʻē peu ʻua hau i te 100 matahiti i te maoro. Terā rā, ʻua parau ʻoia, ʻaita e ʻaimārō i niʻa i te iʻoa o te ʻĒtārētia. Hitu hepetoma i muri mai, ʻua nā ʻō te Peretiteni Nelson i roto i te ʻāmuiraʻa rahi, ʻua tūraʻi pāpū te Fatu i roto i tōʻu feruriraʻa i te faufaʻa rahi o te iʻoa tāna i hōroʻa mai nō tāna ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻO te Faʻaora iho tei parau mai ē, ʻo teie hoʻi te iʻoa ʻo tē topahia i niʻa i tāʻu ʻĒtārētia. ʻUa parau faʻahou aʻera ʻoia ē, ʻaita e ʻaimārō i niʻa i te iʻoa o te ʻĒtārētia. E uiraʻa tē hiti mai. Nō te aha paʻi? I teie nei, e tau ʻahururaʻa matahiti hoʻi tātou i te fāriʻi-noa-raʻa i te iʻoa piʻi e Momoni, te pupu hīmene nō te fare menemene e Momoni, te mau video e Momoni, e Momoni au, te hīmene Paraimere Tamaroa Momoni au. ʻAita te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia e taui, e mea mure ʻore. Terā rā, e heheuhia mai te mau taʻahiraʻa taʻa ʻē e te faufaʻa nō te ʻohipa a te Faʻaora i tō rātou tau mau. I te poʻipoʻi ʻua parau te Peretiteni Nelson e ʻohipa tau maoro te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa. E ʻere i te hōʻē ʻohipa i tupu. ʻUa parau te Fatu, ʻia tupu rā te mau mea atoʻa i tō rātou iho tau e tiʻa ai. I teie nei tō tātou tau, e te faʻatumu faʻahou nei tātou i te iʻoa o te ʻĒtārētia tei heheuhia mai. Nō te hiroʻa, e nō te hopeʻa o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, tītauhia ia tātou ʻia piʻihia i tōna iʻoa. I Teterani vau, ʻaita i maoro aʻe nei, i reira te perofeta Iotefa Temita i te tahi māʻa mero nō te ʻĒtārētia i te tohuraʻa ē, e faʻaʻī te ʻĒtārētia ia ʻAmerika ʻApatoʻerau e ʻApatoʻa, e faʻaʻī ʻoia i te ao. ʻUa parau te Fatu i te ʻohipa nō te tautuʻuraʻa ei ʻohipa māere e te ʻūmere. ʻUa parau ʻoia nō te hōʻē fafauraʻa e faʻatupuhia i te mau mahana hopeʻa ra, e tiʻa ai ʻia haʻamaitaʻihia te ao nei. Tē hurihia nei te mau parau o teie ʻāmuiraʻa nā roto e 55 reo. E i te hopeʻa, e faʻaroʻohia, e taiʻohia teie nau parau ra nā roto e 97 reo i roto i 220 fenua e tuhaʻa fenua e hau atu. ʻIa hoʻi mai te Faʻaora mā te hanahana ariʻi, e ʻitehia ïa te mau mero haʻapaʻo maitaʻi nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, i roto i te mau fenua atoʻa, te mau taʻata atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau taʻere atoʻa o te ao nei. ʻEita te mana o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i faʻahoʻihia mai e vai i niʻa noa i te feiā e mero nō te ʻĒtārētia. Maoti te mau faʻaʻiteraʻa nō te raʻi mai i tō tātou nei mahana, maoti te mau pāpaʻiraʻa moʻa i faʻahoʻihia mai i te fenua nei, e te hōroʻa mana rahi nō te Vārua Maitaʻi, e riro tātou ei māramarama ʻanaʻana i niʻa i te ʻāivi, e faʻarumaruma noa ai te maru pōiri nō te faʻaroʻo ʻore iā Iesu Mesia i niʻa i te ao nei. Noa atu ā e rave rahi paha tē vaiiho i te ao nei e faʻarumaruma i tō rātou faʻaroʻo i te tāraʻehara, ʻeita tātou e faʻanuʻu-ʻē-hia atu i tō tātou vāhi. E riro te mau Teretetiano e ʻere nō tō tātou haʻapaʻoraʻa i te fāriʻi maitaʻi mai i tō tātou tiʻaraʻa, i tō tātou ʻite pāpū nō te Mesia. E tae noa atu te mau Teretetiano tē hiʻo fēʻaʻa iā tātou, e tauahi mai rātou iā tātou ei hoa. I te mau mahana i muri nei, e piʻihia tātou i te iʻoa nō Iesu Mesia. Māuruuru iā ʻoutou nō tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa huru ariʻi nō te tūraʻiraʻa i te parau nō te iʻoa mau o te ʻĒtārētia. Toru matahiti i maʻiri, ʻua parau fafau mai te Peretiteni Nelson ē, e riro te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te huru faʻaʻohiparaʻa i te iʻoa tano o te ʻĒtārētia a te Faʻaora, i te faʻatupu i te faʻaroʻo rahi atu ā, e i te haʻamatara i te mana pae vārua rahi atu ā. ʻUa faʻatupuhia te parau fafau e te mau pipi pāiti rahi nā te ao atoʻa nei. ʻUa fāʻi te taeaʻe Lauri Ahola nō te pae hitiʻa o te rā nō te fenua Marite, e i te tahi taime mea huru ʻē ʻia parau i te iʻoa taʻatoʻa o te ʻĒtārētia. Nō te parau ra te perofeta ʻua onoono ʻoia. I te hōʻē taime, tē paraparau ra ʻoia i te hōʻē hoa i te fare pureraʻa nō te tahi atu faʻaroʻo. Teie tāna i parau mai. E taʻata tāʻu i mātau, ʻo tei ui mai, e Momoni ʻoe? Nā ʻō atu ra vau, e mero vau nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa haʻamata aʻera ʻoia i te ui mai i te mau uiraʻa e rave rahi, pauroa te haʻamata mai teie, tē tiʻaturi ra ānei te ʻĒtārētia Momoni ē? E i te mau taime atoʻa, ʻua haʻamata tāʻu mau pāhonoraʻa mai teie. I roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā i faʻahoʻihia mai, tē tiʻaturi nei mātou. I tōna ʻiteraʻa ē ʻaita vau e fāriʻi ra i terā parau Momoni, ʻua ui riri mai ʻoia. E ʻere ānei ʻoe i te Momoni? ʻUa nā ʻō atu ra vau iāna, ʻua ʻite ānei ʻoia nō hea mai terā parau Momoni? ʻAita ʻoia i ʻite. Parau atu ra vau nō te iʻoa Peretāne o te perofeta Moromona, e taʻata pāpaʻi ʻāʻamu, tenerara faʻehau, e taʻata poritita. ʻAita rā ʻo Moromona i pohe nō tāʻu mau hara, ʻaita ʻo Moromona i mamae i Tetemane. ʻAore rā i pohe i niʻa i te tatauro nōʻu, ʻo Iesu Mesia tōʻu Atua e tōʻu Faʻaora. Nā niʻa i tōna iʻoa vau e hinaʻaro ʻia parauhia mai. Maʻa te toni tōna vai-mū-raʻa, nā ʻō mai nei terā hoa ē, e Teretetiano ïa ʻoe. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te parau a te Peretiteni Nelson? Tē fafau atu nei au iā ʻoutou ē, mai te mea e rave tātou mai te maitaʻi roa nō te faʻahoʻi i te iʻoa tiʻa o te ʻĒtārētia a te Fatu, te taʻata nāna te ʻĒtārētia, e niniʻi mai ʻoia i tōna mana e te mau haʻamaitaʻiraʻa i niʻa i te upoʻo o te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, i te faito ʻaore ā tātou i ʻite aʻenei. E tāpeʻa noa te Fatu i tāna parau. E haʻamatara noa te Fatu i te ʻēʻa nō tātou ʻia rave tātou i tāna ʻohipa. E rave rahi matahiti te maoro mātou i te tīaʻiraʻa i te hoʻo mai i te tahua natirara ra, Church of Jesus Christ toma org e Church of Jesus Christ toma com, ʻaita rā hōʻē aʻe i hoʻohia mai. I te faʻaararaʻa a te Peretiteni Nelson nō niʻa i te reira, ʻua matara tāʻue noa mai terā e piti atoʻa ra. E temeio mau. ʻUa faʻarahi te Fatu i tā mātou tautoʻoraʻa e faʻaʻāfaro i te mau iʻoa tei tāʻamu-maoro-hia i niʻa i te ʻĒtārētia. E nā roto i te faʻaroʻo, ʻua tauihia te iʻoa o te pupu hīmene o te fare menemene Momoni ei pupu hīmene o te fare menemene i Temple Square. ʻUa tauihia te tahua natirara LDS Toma Org, tei hau i te 21 mirioni mātaʻitaʻiraʻa i te ʻāvaʻe, i niʻa i te Church of Jesus Christ Toma Org. ʻUa tauihia te iʻoa o te LDS Business College ʻei Ensign College. ʻUa haerehia te tahua natirara Mormon Toma Org i niʻa ia Church of Jesus Christ Toma Org. ʻUa hau i te 1000 ʻohipa tei tauihia te iʻoa Momoni, ʻaore rā te parau LDS, i niʻa ia rātou. ʻUa faʻatītīʻaifaro te feiā moʻa haʻapaʻo maitaʻi tā rātou iho tahua natirara, te mau podcast e te mau rēni Twitter. ʻUa rave tātou i te hōʻē tāpaʻo ʻāpī tei faʻatumuhia i niʻa ia Iesu Mesia. I rōpū i te tāipe, tē vai ra te faʻahōhoʻaraʻa nō te tiʻi maremora a Thorvaldsen, te Christus. Tē faʻaʻite ra te reira i te Fatu ora, tei tiʻa faʻahou, tē faʻatoro ra i te rima nō te fāriʻi i te mau taʻata atoʻa e haere mai iāna ra. I niʻa i te tāipe, tē tiʻa ra Iesu Mesia i raro aʻe i te hōʻē ʻāpō, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te Faʻaora tei tiʻa faʻahou, e ʻo tē haere mai ra i rāpae i te menema. ʻUa faʻatanohia te pāpaʻiraʻa nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei nā roto e 50 reo, e hau atu. E mau iʻoa natirara tei hoʻohia mai nā te ao atoʻa nei. Tē māuruuru nei mātou i te mau taʻata maitaʻi e te peu maitaʻi, tei faʻatura i tō tātou hinaʻaro ʻia parauhia i te iʻoa tiʻa. Nō taiʻo noa aʻe nei au i te hōʻē parau veʻa tei faʻahiti i te parau o te hōʻē taratino tatorita, nō niʻa i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. I te fārereiraʻa vau i te tiʻa nō te hōʻē ʻĒtārētia Teretetiano i te ʻāvaʻe i maʻiri, i te pae hitiʻa o te rā o te fenua Marite, ʻua faʻaʻohipa ʻoia i tō tātou iʻoa taʻatoʻa i te taime mātāmua, e i muri iho, ʻo te ʻĒtārētia a Iesu Mesia ïa. ʻUa taʻa ia mātou ē, ʻaita te mau rāveʻa haʻaparareraʻa e au roa i te tuʻu faʻahou e ono taʻo i niʻa i tō tātou iʻoa. ʻUa parau aʻena te Peretiteni Nelson ē, e faʻaʻite mai te mau veʻa i te aumihi i te pāhonoraʻa i tā tātou aniraʻa. Māuruuru nō te faʻaʻite mai i tō ʻoutou faʻatura i te faʻaʻohiparaʻa i te iʻoa tā mātou e hinaʻaro, mai tā ʻoutou e nā reira nei, e te mau faʻanahoraʻa taʻere, tūʻaro, poritita, e te mau tāʻatiraʻa. E maʻa taʻata iho ā ïa tē tāmau i te piʻi ia tātou e Momoni, e faʻaʻohiparaʻa, ʻaore rā e faʻaitiraʻa i te pāpū o tā tātou misiōni. Tē ani faʻahou nei mātou, mā te peu maitaʻi, te hiʻoraʻa ʻaifāito a te mau veʻa nō te faʻaturaraʻa i tō mātou hinaʻaro, ʻia piʻihia mātou i tō mātou iʻoa, e iʻoa fātata e 200 matahiti te maoro. Tauatini, tauatini rahiraʻa feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei tei poro itoito i te iʻoa o te ʻĒtārētia. ʻIa rave tātou i tā tātou tuhaʻa, e peʻe atoʻa mai te tahi atu mau taʻata. Mea faʻaoti ʻo Iriura Jean e peʻe i te parau a te Peretiteni Nelson. I te haʻapiʻiraʻa, ʻua paraparau rātou nō niʻa i te mea tā rātou i rave i te hopeʻa hepetoma, e ʻua paraparau Iriura nō niʻa i te haereraʻa i te pureraʻa. Parau aʻera tōna ʻorometua ʻo Vaite Pifao ē, e Momoni ïa ʻoe. I reira tō Iriura parau pāpūraʻa ē, e ʻere. E mero vau nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā ʻō aʻera te ʻorometua ē, e Momoni. Onoono aʻera Iriura, e ʻere. E mero vau nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māere roa te ʻorometua Pifao i te manaʻo pāpū o Iriura. Uiui atura tōna manaʻo nō te aha ʻoia i onoono ai e faʻaʻohipa i te iʻoa roa o tōna ʻĒtārētia. Faʻaoti aʻera ʻoia e tuatāpapa rahi atu ā. I muri mai, i te bāpetizoraʻahia te tuahine Vaite Pifao, ʻua haʻamāuruuru ʻoia ia Iriura i te faʻaroʻoraʻa i te parau aʻo a te Peretiteni Nelson. ʻAita e ʻaimārō i niʻa i te iʻoa o te ʻĒtārētia. Haere anaʻe i mua mā te faʻaroʻo. ʻIa ineine tātou i te peʻe i te parau aʻo a te Fatu tei heheuhia mai i tāna perofeta ora mai te peu hoʻi rā e mea ʻē i tā tātou manaʻoraʻa mātāmua i tītauhia te haʻehaʻa e te faʻatūtia. E haʻamaitaʻi te Fatu ia tātou mā te mana pae vārua hau atu. E tono mai ʻoia i tāna mau merahi nō te pāturu ia tātou, e nō te tiʻa i pīhaʻi iho ia tātou. E fāriʻi tātou i te manaʻo haʻapāpū e te manaʻo fāriʻi a te Fatu. E ʻite mata vau nō te mana nō te raʻi e pārahi nei i niʻa i tō tātou perofeta here, te Peretiteni Russell M. Nelson. Tōna hinaʻaro rahi roa, ʻo te au mai te Fatu i tāna ʻohipa, e ʻia haʻamaitaʻi ʻoia i te mau tamariʻi a tō tātou Metua i te ao ra. Nō te mau mea moʻa tāʻu iho i ora, tē parau pāpū nei au nō te here o te Fatu iāna. ʻO ʻoia te perofeta a te Atua. Tē faʻaʻite nei au ē, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. At the conclusion of the conference, we Nō te ʻōpani i te ʻāmuiraʻa, tē faʻatae atu nei mātou i te māuruuru rahi i te feiā atoʻa tei ʻohipa itoito mai nō te faʻaineineraʻa i teie mau pureraʻa. Māuruuru mātou i te feiā tei aʻo mai, te feiā tei hōroʻa mai i te mau hīmene faʻaʻuruhia, e te feiā tei faʻaineine i te mau materia. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here, te Peretiteni Nelson. I muri mai i tōna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te ʻāmuiraʻa i te hīmene, Hīmene tātou nei. E hōroʻahia mai te pure hopeʻa e Elder Kelly Johnson nō te Hituʻahuru. E faʻataimehia te ʻāmuiraʻa. My dear brothers and sisters, E au mau taeaʻe, mau tuahine here, e piti mahana tō tātou haʻapiʻi-maitaʻi-raʻahia nā te mau tāvini o te Fatu, tei ʻimi itoito ʻia ʻite i te mea tāna e hinaʻaro ʻia parau rātou. ʻUa hōroʻahia mai tā tātou hopoiʻa nō nā ʻāvaʻe e ono i muri nei. I teie nei te uiraʻa, nā hea tātou e taʻa ʻē ai i muri aʻe i te mau mea tā tātou i faʻaroʻo e i ʻite? ʻUa faʻaʻite mai te maʻi peʻe i te vitiviti o te oraraʻa ʻia taui i te tahi taime, nā roto i te mau mea i ʻō atu i te tiʻa ia tātou ʻia ārai. Terā rā, tē vai ra te mau mea e rave rahi e nehenehe ia tātou ʻia ārai. E faʻaoti tātou iho i tā tātou mau mea mātāmua, e faʻataʻa ē nāhea tātou i te faʻaʻohipa i tō tātou pūai i te taime e te mau rāveʻa. Nā tātou e faʻaoti e aha tō tātou huru i niʻa i te tahi e te tahi. E māʻiti tātou i te feiā tā tātou e fāriu atu nō te parau mau e nō te arataʻiraʻa. E mea ʻāminamina e te rave rahi te mau reo e te mau tūraʻiraʻa a te ao nei, terā rā, ʻua rahi roa te mau reo haʻavare faʻatianiani e nehenehe e faʻatipu ʻē ia tātou i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. Nō te ʻāpeʻeraʻa i te ʻoto pāpū e tupu mai i muri aʻe, tē tāparu nei au ia ʻoutou i teie mahana, ʻia pātoʻi i te ʻumeʻumeraʻa a te ao nei, nā roto i te faʻataʻaraʻa i te taime nō te Fatu i roto i tō ʻoutou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Mai te mea ē, te rahiraʻa o te mau haʻamāramaramaraʻa e roaʻa mai ia ʻoutou nō roto mai ia i te mau haʻaparareraʻa tōtiare e te tahi atu, e iti tō ʻoutou tiʻaraʻa ʻia faʻaroʻo i te mau muhumuhu a te Vārua. Mai te mea ʻaita atoʻa ʻoutou e ʻimi nei i te Fatu nā roto i te pure, te tuatāpaparaʻa e te pāpaʻiraʻa moʻa i te mau mahana atoʻa, e riro ʻoutou i te tapitapi i mua i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere rā i te mau haʻapiʻiraʻa parau mau. E nehenehe atoʻa ʻo te feiā moʻa haʻapaʻo roa e ruri-ʻē-hia nā te tūpaʻiraʻa tāmau a te pupu nō Papuronia. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, tē tāparu nei au ia ʻoutou ʻia faʻataʻa i te taime nō te Fatu, ʻa hāmani i tō ʻoutou iho niu pae vārua pāpū, e vai tiʻa noa i mua i te mau tāmataraʻa o te tau, nā roto i te raveraʻa i te mau mea e faʻatiʻa ai i te Vārua Maitaʻi e vai pihaʻi iho ia ʻoutou i te mau taime atoʻa. ʻEiaha e vahavaha i te parau mau hohonu ē, tē parau mai ra te Vārua Maitaʻi i te huru mau o te mau mea e vai nei, e te huru mau hoʻi o te mau mea e vai i muri nei, e faʻaʻite ia ʻoutou i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave. ʻAita e mea e ani rahi atu i te Vārua maoti rā te tāpeʻaraʻa i tā tātou faʻatumuraʻa i niʻa ia Ietu Metia. Paraparau nō te Metia. ʻOaʻoa i te Metia. Poupou i te parau a te Metia. E haere tiʻa atu mā te tiʻa maitaʻi raʻa i te Metia. E faʻariro i tō ʻoutou tāpati ei mea hinaʻarohia e haʻamori ai ʻoutou iāna, ʻa rave ai i te ʻōroʻa moʻa e ʻa haʻamoʻa ai i tōna mahana. Mai tāʻu i haʻapāpū atu i te poʻipoʻi, ʻa faʻataʻa na i te taime nō te Fatu i roto i tōna fare moʻa. ʻAore hōʻē mea e haʻaparari, haʻapaʻari i tō ʻoutou niu pae vārua mai te tāviniraʻa i roto i te hiero e te haʻamoriraʻa i te hiero. Tē haʻamāuruuru nei mātou i te feiā atoʻa e rave nei i te ʻohipa i niʻa i tō tātou mau hiero ʻāpī. Tē patuhia nei te reira nā te ao atoʻa nei. I teie mahana, tē ʻoaʻoa nei au ʻia faʻaara atu i tā tātou faʻanahoraʻa nō te patu i te tahi atu mau hiero i te mau vāhi i muri nei, ʻaore rā i pīhaʻi iho mai. Taiwan. Tacloban, Philippines. Tacloban i Firipino. Monrovia, Liberia. Monrovia i Riperia. Kananga, Democratic Republic of the Congo. Karanga i Congo. Antananarivo, Madagascar. Antananarivo i Matatata. Mexico. Mexico. Vitoria, Brazil. Vitoria i Peretiria. La Paz, Bolivia. La Paz i Bolivia. Santiago West. Santiago i Chile. Fort Worth, Texas. I Texas, Fort Worth i Texas. Cody, Wyoming. Cody i Wyoming. Rexburg North, Idaho. Rexburg i Idaho. Heber Valley, Utah. Heber Valley, Utah. Reconstruction of the Provo, Utah Temple. E te hāmani faʻahouraʻa i te Utah i Orema. I love you, dear brothers and sisters. ʻUa here au ia ʻoutou, e mau taeaʻe, e mau tuahine here, ʻua ʻite e ʻua here te Fatu ia ʻoutou. ʻO ia tō ʻoutou Faʻaora e tō ʻoutou Tāraʻehara. Nāna e faʻatere nei, e arataʻi nei i tāna ʻĒtārētia. E faʻatere, e arataʻi ʻoia ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou iho oraraʻa, mai te mea e faʻataʻa ʻoutou i te taime nōna i roto i tō ʻoutou oraraʻa, i te mahana tātaʻitahi, e i te mau mahana atoʻa. ʻIa vai mai te Atua e pihaʻi iho ia ʻoutou e tae atu i te taime e fārerei faʻahou ai tātou, tāʻu ia pure, nā roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. Our dear Father in heaven, Tō mātou Metua here i te ao ra, mātou nei tā ʻoe mau tamariʻi, tē faʻaʻite nei mātou i tō mātou māuruuru nō te taime tā mātou i fānaʻo nō te putuputu, e ʻia haʻapiʻihia mai mātou, ʻia haʻamaitaʻihia mātou. ʻUa here mātou, e tē pāturu nei mātou i tā ʻoe mau perofeta e mau ʻāpōsetolo. ʻUa haʻapiʻi rahi mātou i roto i te putuputuraʻa, e i teie nei, tē pure nei mātou ʻia rahi atu ā tō mātou itoito, e te ʻaravihi nō te haere i mua, e nō te rave i te ʻohipa, e nō te haere itoito i mua iā ʻoe. ʻUa māuruuru ā mātou nō tā ʻoe Tamaiti here, ʻo Ietu Metia, tō mātou Faʻaora, e tō mātou Tāraʻehara, te niu pāpū nō mātou. E ʻia rahi atu ā tō mātou ʻaravihi nō te peʻe i tō mātou Faʻaora, ʻia haʻapaʻo i tā mātou mau fafauraʻa, ʻia ora ʻoaʻoa mātou, ʻia tāpeʻa noa e tae noa atu i te ora mure ʻore. Te hōroʻa rahi roa aʻe nā ʻoe. I te iʻoa o Ietu Metia, ʻāmene. This has been a broadcast of the Sunday afternoon session. Nō te tuhaʻa pureraʻa nō te Sābati Tāpati, nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. E ʻua haʻapaʻo mai te hīmene, te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square. Nā te taiete Bonneville Distribution i faʻatere mai i teie haʻapurororaʻa. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa nō teie faʻanahoraʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore. Hello, and thank you for joining millions of people around